Tong bebek angsa. Ha. Ngon yah cut tameupaké di atah parang mangkot, ya Allah, ya Karim. Kalau kita bermupaké ngon syedara tanyoe, bang, ngon nyang seiman, ya, nyang seiman, tamupaké, tameutak-meutak, ureueng nyang tak dan ureueng nyang keunong tak bandua lam nuraka. Hana nyang lam syeuruga. Bandua. Al-qatil wal maqtul finnar, nyang tak ngon ureueng keunong tak bandua lam nuraka. Ya. Nyang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek balai pengajian yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe, ibu bapak, hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, mudah-mudahan beliau juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, almarhum Abi. Tameulakée bak Allah, tempat beliau adalah surganya Allah Subhanahu wa Taala. Dan tanyoe bermohon kepada Allah dak jeuet tanyoe singoh beugeupeusaho oleh Allah dengan beliau di dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Juga yang lôn tuan muliakan, Ummi sebagai pimpinan beserta keluarga yang sangat lôn tuan muliakan, juga gurée-gurée lôn tuan nyang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan muliakan, Abu Imum beserta dengan jajaran hukumnya. Tamaaf Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée hana memungkinkan. Tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat-sangat lôn tuan muliakan, Abu Keuchik beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang ulôn tuan hormati, Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, juga kepada Tuha Peuet beserta anggota yang lôn tuan hormati, dan juga kepada gurée-gurée lôn tuan yang ka hadir malam nyoe. Teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang sangat-sangat ulôn tuan muliakan. Dan juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Teristimewa pada adik-adik lôn tuan, santriwan dan santriwati, generasi penerus bangsa dan agama di masa yang akan datang yang sangat ulôn tuan sayangi. Juga teristimewa kepada Gurée Alex sebagai moderator acara yang ka geuhôi lôn tuan tuk dong dikeue Bapak Ibu, hana treb meusiat tuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah siat teuk akan lôn tuan sampaikan ubena almé yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Beliau nyoe, ibu bapak, Gurée Alex, nyoe bestie lôn tuan seubeutôi jih. Dengan berkat kegigihan beliau, lôn tuan bisa hadir di teungoh ibu bapak malam nyoe. Ha, ya. Terima kasih, Gurée. Mudah-mudahan Allah panjangkan umurmu, Allah berkahkan rezekimu, dan Allah tetapkan imanmu. Amin ya rabbal alamin. Nyoe ibu bapak lôn tuan ban-bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe pertama sekali, seperti biasanya, lôn tuan meulakée meuah pat na kesilapan dan kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe abang ibu lôn tuan banbandum kakak, ceuramah tanyoe malam nyoe, nyoe bahasa Labuhan Haji, jeuet. Kamoe nyoe han jeuet tawoe. Ilôn hana gét lôn tuoh jih bahasa ureuëng droeneuh inoe, cuman ilôn meunyoe lôn peugah haba ngon bahasa ureuëng droeneuh inoe jeuet. Sabab 13 tahun leubeh, bèk kureueng 13 thon ibu bapak lôn tinggai di dayah Darussalam sajan ureuëng droeneuh. Lôn watée nyan tinggai di kabilah Tunas Muda, Aceh Sepakat. Di mana di sana kami berkumpul Aceh Pidie, Bireuen, Ceh Tameng, Idi, ayo, Ceh Utara. Maka komunikasi lôn setiap hari selama lebih kurang itu 10 sampai 13 tahun itu ngon bahasa ureuëng droeneuh. Jadi seubeutôi jih jeuet lôn bahasa ureuëng droeneuh, cuman karena lôn biasa jak dakwah ngon bahasa lôn sideh, maka nyang keu ngon bahasa ideh ju. Ya, ya. Nyoe agak-agak gasa bacut bahasa untuk ibu bapak, maklum-maklum. Bahasa Pantai Barat Selatan. Bahasa kami Barsela. Nah, itu ya, Pantai Barat Selatan. Ibu bapak lôn tuan banbandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Awal mula pembicaraan geutanyoe, nyoe leubeh dilée gurée lôn tuan meulakée meuáh bak gurée Alex. Mungkin kadang harapan daripada droeneuh malam nyoe, nyoe beulagée lam TikTok. Nyoe sang hana, kon lagée lam TikTok. Ha, ya. Jadi nyoe meulakée meuáh gurée, meulakée meuáh gurée. Dah ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, lôn tuan banbandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ulang kaji tanyoe bacut. Setiap kita orang tua ini yang telah Allah titipkan amanah berupa aneuk-aneuk bak geutanyoe ibu bapak, banbandum geutanyoe nyoe berkeinginan adak jeuet aneuk nyoe ibu bapak lôn tuan banbandum beujeuet keu aneuk nyang saleh. Beujeuet keu aneuk nyang salehah, tailah daya dan upaya kita berusaha seorang orang tua dak jeuet aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh. Selain daripada taintat bak dayah, selain daripada taintat bak teumpat-teumpat beuet, geutanyoe pun tak lupa berdoa dan memohon kepada Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berikanlah kepada kami, jadikanlah ya Allah, istri, suami, dan keturunan kami qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin bagi kami. Waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikan kami sebagai imam-imam, sebagai imam bagi orang-orang yang bertakwa kepada-Mu. Nyoe ibu bapak lôn tuan banbandum, nyoe mandum keinginan tanyoe. Sebab pakon? Geutanyoe nyoe ibu bapak lôn tuan banbandum, kita akan butuh kepada yang namanya anak yang saleh dan anak yang salehah. Oh, ma. Ya, tanyoe peureulée keu aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah, terutama di ketika kita sakratul maut nantinya. Watée tanyoe ibu bapak roh sampai ke kerongkongan, ya, watée roh sampai ke kerongkongan, nyoe inoe tanyoe butuh kepada aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Di mana aneuk nyang saleh nyoe keu singoh yang akan membantu membacakan doa dan mentalkinkan kita seorang orang tua. Bukankah ini harapan kita, sidroe ureuëng tuha, sidroe ureuëng chik, abang bapak lôn tuan banbandum? Di mana tanyoe ka hék tapeurayeuk aneuk, tauseuha, han tapeuduli keunong sipak bak gob, han tapeuduli keunong teunak bak gob, han tapeuduli anco tapak jaroe tanyoe, tapak gaki tanyoe bak tapeumita tapeurayeuk aneuk-aneuk geutanyoe bang. Yang harapan kita tidak besar, cuman adak jeuet kakak, aneuk yang kita berjuang mati-matian membesarkannya, nyoe keuh nyoe aneuk dak jeuet nyang tukang baca la ilaha illallah di ketika ingin kita meninggalkan dunia yang fana nyoe. Jadi soe ibu bapak ya, soe nyang tem bantu tanyoe watée nyan? Kalau meuninggai tanyoe nyan watée singkat, oke, hana masalah. Kalau meuninggai tanyoe uroe nyoe sakét, uroe nyoe meuninggai, itu biasa. Masih ramai orang yang mau untuk jak keumiet tanyoe. Namun na seubahagian tanyoe kakak abang, na nyang sakét meubuleuen, na nyang sakét meuthon, kadang berlarut-larut sabe dalam tika éh. Siapa yang akan mau setia nanti mendampingi kita untuk kembali kepada Allah, melainkan yaitu anak yang saleh dan yang salehah. Nyoe keuh aneuk nyoe nyang tem keumiet tanyoe. Aneuk nyoe nyang tem jaga geutanyoe. Nyan, ya. Jadi meunoe. Oh, Teungku, lôn hana peureulée aneuk nyang saleh. I gampông kamoe teungku-teungku ramé. Na gurée-gurée kamoe, gurée-gurée kamoe di gampông kamoe inoe. Nyang peungon-peungon kamoe watée keuneuk meuninggai. Nyoe ibu bapak, lakée meuáh. Malam nyoe jujur, nyoe jujur dari kamoe sidroe teungku. Jangan kalian berharap lebih daripada kamoe teungku lam gampông. Nyoe haba jujur malam nyoe, lakée meuáh lôn bak gurée-gurée lôn tuan. Jangan kalian berharap lebih daripada kamoe teungku lam gampông. Ya, meunyoe harapan awak nyoe umpama jih, na gurée-gurée kamoe singoh teungku nyang keumiet kamoe maté, meuáh kakak. Peue hana buet laén kamoe teungku-teungku i gampông jak keumiet awak nyoe maté? Nyoe ingat nyoe. Seutia kamoe teungku lam gampông nyoe kakak abang, bapak, lhée goe kamoe baca Yasin. Ét lhée goe baca Yasin. Kalau lhée goe baca Yasin gohlom meuninggai, woe kamoe, peue takeumiet treb maté. Hana soe keuneuk keumiet tanyoe. Trok aneuk tanyoe jak mita teungku jak hôi, keumudian geujak hôi lé aneuk, jak hôi lé aneuk tanyoe. Teungku, nyoe neujak u rumoh teungku, mak lôn teungoh lagée nyoe, nyoe ayah lôn teungoh sakaratul maut. Trok kamoe keunan. Di ketika sampai kami di sana nanti, kamoe kalon keuadaan ureuëng nyoe. Kamoe kalon keuadaan bapak-bapak, ibu-ibu nyang teungoh sakaratul maut. Paleng nyang na useuha kamoe watée nyan, baca surah Yasin. Sigoe, dua goe, lhée goe, leubeh daripada nyan lakée idin kamoe. Cit ka meunan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal Azizir Rahim. Sampai wa ilaihi turja'un. Kamoe kalon u yup, na meuninggai? Mantong mumet, saboh-saboh. Teudeungoe lagée nyan. Mantong, sigoe teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Nyan lam até kamoe kana, nyan mungken lheueh nyoe untuk meuninggai. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim wa ilaihi turja'un. Meukalon, mantong mumet. Kamoe tamah sigoe teuk bék hana mangat. Nyang keuh nan. Nyoe harapan peue nyang keu lhée goe nyoe habéh. Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, treb that lagoe maté. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Kadang lheueh nyoe teuk habéh aju. Sampai wa ilaihi turja'un. Han cit meuninggai. Nyan kamoe tôb Yasin, kamoe lakée aneuk-aneuk nyang toh. Pat aneuk-aneuk nyan? Nyang toh, nyang toh, nyang toh aneuk-aneuk nyan. Enteuk aneuk-aneuk tanyoe beudôh. Di keutika beudôh enteuk nyoe lôn teungku, lôn aneuk gobnyan, lôn aneuk gobnyan, lôn aneuk gobnyan. Ah, duek beumeuriti. Beumeuriti duek. Ah, nyoe phon baca Yasin kah ilée. Enteuk abéh kah baca Yasin, baca lé sinyoe. Abéh sinyoe baca lé sinyoe. Abéh sinyoe baca lé sinyoe, lheueh sinyoe baca ikah lom, kemudian baca ikah lom, kemudian baca ikah lom, baca ikah lom. Bék ka tinggai-tinggai ureuëng chik keu teungoh lagée nyoe. Kamoe cuman nyan nyang bisa kamoe. Lheueh nyan kamoe lakée idin, lôn kuak piep rukok ilée siat u luwa. Teubiet kamoe, lheueh teubiet na balek lom. Ha. Nyang keu ot nan seutia kamoe. Nyoe keu inoe bang kakak lôn tuan ban bandum, butuh kita kepada anak yang saleh dan anak yang salehah. Namun kenyataannya apa? Tanyoe tameudoa bak Allah Taala dak jeuet beujeuet aneuk tanyoe nyan keu aneuk nyang saleh. Tausaha taintat aneuk jak intat bak dayah, tajak jok bak beuet bak dayah. Nyang namun kadang trok u dayah gohlom trok tanyoe woe u rumoh, ka awai aneuk woe. Kon na nyang model lagée nyan. Hai aneuk duek di dayah. Kenapa demikian? Apakah Allah hana sayang keu tanyoe? Atau memang Allah tak menerima lagi doa kita? Atau memang Allah tak mengizinkan untuk kita diberikan anak yang saleh? Atau kita sebagai orang tua yang tidak lulus dalam ujian untuk mencapai anak yang saleh itu sendiri? Nyoe pulang pike jawabannya kepada tanyoe, Bapak. Sebab meunoe jih. Untuk mendapatkan aneuk nyang saleh nyoe, tidak semudah kita membalik telapak tangan, tidak. Aneuk nyang saleh nyoe barang nyang berharga, nyang butuh ujian yang kita lalui untuk mendapatkannya. Hana mudah. Kon lagée tabalek meunoe ka na ju aneuk nyang saleh. Nabi Ibrahim geumeulakée bak Allah Taala untuk mendapatkan Nabi Ismail. Nabi Ismail sampai di usia beliau 83 tahun. Selalu beliau berdoa, "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin." Kon nyoe doa Nabi Ibrahim, geumeulakée beuna aneuk nyang saleh, namun Allah sayang kepada Nabi Ibrahim. Benar-benar Allah berikan, geujok lé Allah Taala bak Nabi Ibrahim seorang anak yang begitu saleh. Ayo, nah, jadi bagaimana? Pakri cara tanyoe teungku supaya tateumé aneuk nyang saleh? Kalau memang aneuk nyang saleh nyoe ibarat jih ijazah di rumah sekolah. Aneuk nyang saleh nyoe, kakak ibu, ibarat ijazah di rumah sekolah, yang di mana aneuk-aneuk tanyoe baru diberikan ijazah oleh seorang guru apabila dia lewat dalam mengikuti ujian UAS maupun UAN, ujian akhir nasional. Kalau UAN hana lewat, hana peulumpoe adik-adik meuteumeung ijazah, baik SMA, SMP, SD ataupun S1. Lagée nyoe keu aneuk nyang saleh. Aneuk nyang saleh nyoe, kakak, iji ya, na ujian yang mesti kita lalui agar kita diberikan anak yang saleh itu sendiri. Toh ujian nyan? Mungkin nyoe keu malam nyoe ibu bapak cuplikan kecil tentang ujian yang mesti kita lewati di ketika kita menginginkan anak yang saleh atau aneuk yang salehah. Pertama, nyoe ulang kaji nyoe malam nyoe, ulang-ulang kaji. Mungkin kadang bak YouTube kali awak nyoe deungoe, kali ibu bapak deungoe tentang ceramah nyoe, nyoe ulang-ulang kaji tong malam nyoe. Karena keadaan tanyoe lagée nyoe. Nyoe lakée meu'ah gurée, meunurot nyoe ju bau. Ayo. Yang pertama, ujian untuk mendapatkan anak yang saleh itu terpundak kepada seorang ibu. Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum. Nyoe minta maaf malam nyoe agak vulgar bacut lôn mari. Vulgar. Di ketika usia kandung, minta maaf ibu, minta maaf kakak. Bapak lôn tuan ban bandum, nyoe geupulgar bacut lôn peugah haba. Di ketika usia kandungan kita 4 bulan 10 hari, 4 buleuen 10 uroe. Watée nyan ibu bapak Allah tiupkan roh kepada anak kita. Janin yang na dalam rahim tanyoe watée nyan 4 buleuen 10 uroe usianya, Allah ketika itu meniupkan roh kepada janin kita itu. Bak watée nyan ibu bapak, terutama kakak-kakak lôn tuan ban bandum, ketika roh itu ditiupkan ke dalam janin kita, nyoe aneuk tanyoe dalam kandungan nyan, dia mendengar secara tidak langsung dengan pendengaran ibunya. Dia melihat dengan penglihatan ibunya dan dia merasa dengan perasaan ibunya. Maka inoe keuh ujian bagi seorang kakak yang teungoh mengandung 4 buleuen sampai akhir kakak, dak jeuet tajaga lidah, tajaga pinyueng, agar tanyoe tak mendengarkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Mula pertama pendidikan itu terjadi ketika anak berusia 4 buleuen 10 uroe. Geunya. Jadi makai kon, aneuk miet nyoe watée lahé keunoe u donya, sering sekali mengikuti tabiat daripada ibunya. Cuba ujoe kalon. Meunyoe mak i teuga meunonton, teuga nonton TV watée teungoh meungandong, nyan aneuk teungoh meupusa bak punggong nyan, ikeue TV. Hana ibeudôh-beudôh. Kajak beuet neuk, ateueh ma. Ka jeuet kajak beuet, ateueh. Pakon? Sudah kita ajarkan semenjak dia masih dalam kandungan. Meunan. Jadi makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum, ketika kita mengandung bayi kita, dak jeuet, dak jeuet. Ulée tanyoe tôp. Kepala kita itu tutup. Karena kebiasaan itu nanti yang akan ditiru oleh anak-anak kita. Ya, meunan. Oh Teungku, kalau seandai jih umu 4 buleuen 10 uroe Teungku ditiupkan roh bak aneuk tanyoe. Jadi sigohlom 4 buleuen 10 uroe nyan peue hana udeb aneuk tanyoe? Udeb. Jadi roh belum ada. Nyoe lagée nyoe bang. Sebelum usia 4 bulan 10 hari, nyoe aneuk tanyoe nyan ibu bapak, itu dia hidup dengan dua roh. Satu riwayat dikatakan, dengan dua roh. Yang pertama, roh haiwaniah. Yang kedua, roh an-nabas, roh tumbuh-tumbuhan. Ngon dua roh udeb. Ngon roh an-nabas nyan ditimoh gukée aneuëk tanyoe dalam kandongan. Ngon roh an-nabas nyan ditimoh ôk aneuëk tanyoe dalam kandongan. Dan dengan roh haiwaniah itu berubah dari setitik air menjadi setitik darah. Setitik darah menjadi segumpal daging. Segumpal daging berbentuk seperti anak kita yang akan lahir nantinya. Nyoe perubahan itu terjadi dengan roh haiwaniah. Makanya bapak-bapak dan tuan ban bandum, tanyoe nyang ka lahé keunoe u bumoe, karena pada dasarnya kita itu hidup dengan roh haiwaniah, maka sampainya kita ke dunia, sifat kebinatangan itu masih terdapat dalam diri kita seorang manusia. Pakon? Karena ka awai dilée roh kebinatangan merasuki tubuh kita ini, masuk ke tubuh kita ini. Maka ya ibu bapak ya, watée lahé tanyoe keunoe u bumoe, na dua sifat binatang yang kita bawa sajan geutanyoe keunoe u bumoe nyoe. Yang pertama, sifat sabu'iyah. Yang kedua, sifat bahimah. Nyoe mandum tanyoe bang na. Sabu'iyah nyoe peue? Yaitu sifat, minta maaf kakak, nyoe agak gasa, kon nyoe mantong malam nyoe nyang keunong. Lôn nasi malam nyoe. Bandum tanyoe, tanpa terkecuali. Mungkin kadang para nabi dan rasul itu yang maksum, yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tanyoe nyoe, Bapak Ibu, lôn nasi malam nyoe, bandum tanyoe na dua boh sifeuet nyoe bak geutanyoe. Sesuai mana yang sanggup kita pertahankan untuk sifat itu tak muncul di permukaan. Pertama, yaitu sifat bahimah. Bahimah nyoe, Ibu, kalau lam bahasa tanyoe kakak, abang, sifat babi, bui. Tu bui, bui, bui. Kalau bahasa kamoe ideh bui, inoe? Bui jih. Ha, bui. Nyan sifeuet bui. Na bak tanyoe. Yang kedua sifat sabu'iyah itu babi. Bahimah itu sifat anjing. Asée ngon bui na bak tanyoe. Kon awak nyoe mantong lôn nasi. Nyoe kon lôn peugah keu awak nyoe. Sama tanyoe. Kon makna jih na nyang leubeh inoe han. Oh, leubeh teungku ngon kamoe teungku. Han. Teungku ceuramah inan teungku. Lôn bisa lôn pidato inoe Bapak Ibu karena na awak nyoe. Ma meunyoe hana ureuëng meusidroe inoe jeuet lôn pidato inoe. Ha. Kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah, ureuëng meusidroe hana inoe. Geukalon lé ngon lôn tuan Teungku Alek, geutelepon ju keudua pemuda. Ka mita ju ngon meupeuet, ka ilap teungku. Lalu bungkôh ipatô lam kotak, di Labu Haji kirém lôn tuan. Geukirém lôn keudeh. Nah ya, sama tanyoe malam nyoe. Ini malam ini bukan untuk menilik orang lain, kon untuk lôh gob laén, untuk memperhatikan diri kita sendiri. Seukuran mana kita mampu mempertahankan agar sifat dua binatang ini tak muncul ke permukaan. Nyan, nyan mudah-mudahan jeuet keu iéleumé ibu bapak ya. Sifat sabu'iyah, bahimah dan sabu'iyah, sifeuet asée ngon sifeuet bui. Maka keluarlah satu ungkapan, meunoe geukheun, meunoe geukheun. Seorang manusia apabila dia mendahulukan akalnya, membelakangi hawa nafsunya, maka dia lebih mulia dibandingkan malaikat Allah. Dan seorang manusia yang mendahulukan hawa nafsunya, membelakangi akalnya, maka dia lebih hina dibandingkan dengan binatang. Binatang yang dimaksud inoe binatang tu kon kaméng, kon leumo, kon keubeue, kon baneng. Peucit, minta maaf kakak, leubeh hina kita dibandingkan anjing dan babi. Pakon leubeh hina tanyoe anjing ngon daripada asée ngon bui? Karena meunyoe bak bui nyang na sifeuet bui, hana sifeuet asée. Meunyoe bak asée nyang na sifeuet asée, hana sifeuet bui. Bak tanyoe manusia bandua na. Toh gét? Kon gét awak, kok, maksud kon gét awaknyan maksud jih. Meunan. Sifat anjing itu yang mana? Sifat anjing nyoe ibu bapak sombong. Ketika seorang manusia mempublikasikan sifat sombongnya dalam keadaan sehari-hari, maka bak watée nyan tanpa dia sadari, dia telah mengeluarkan sifat keanjingannya. Asée sombong. Ujoe kalon asée teuh jak-jak bak jalan. Oi cilek lidah hai. Ipeuteubiet lidah, sang-sang kon jih nyoe na lidah. Leumo ubé na lidah leumo, na tom ipeugét lé leumo lagée asée? Hana. Maka nyang yang sombong-sombong, merasa dirinya lebih baik daripada orang lain, merasa dirinya lebih alim ketimbang orang lain, merasa dirinya lebih kaya dibandingkan orang lain, dan merasa diri lebih berkuasa dibandingkan orang lain, itu berarti kita tanpa sadar telah mempublikasikan yang namanya sifat keanjingan itu sendiri. Maka tengok adik-adik, ibu-ibu, nyoe tameurumpok kadang na ureuëng sombong di sampéng-sampéng tanyoe, bék takheun-kheun ju sombong. Bah meunan ju. Sah mantong bak ngon. Teungoh ipeuteubiet AC lé tiga ma. Ya, tipe AC ya. Tipe AC nyan sombong. Sombong. Nah ya. Kemudian, sifeuet asèe peue lom, bagah beungéh. Jikalon asèe, oh, bagah beungéh. Maka inyoe meunyoe teukeudi umpama jih na lakoe tanyoe kakak nyang bagah beungéh, atrét tanyoe. Hana peue tapeubeungéh ma tanyoe. Iji meunan, iji beusaba tanyoe. Bék enteuk jih peuteubiet AC tanyoe biasa, cu. Teungoh teunak-teunak tanyoe di lakoe tanyoe, mak kah, nyang aneuk kah, lagèe nyang seungab dong, tanyoe seungab dong, niet ju ngon watèe, "Ya Allah, ya Karim," ka ipeuteubiet. Nyan dong. Tanyong lé aneuk tanyoe pakon beungéh-beungéh that ayah mak, laén that goh haba ayah lawét nyoe. Ka seungab kah, teungoh peuteubiet AC lé ayah kah. Nyan, nyan dong ji. Jadi untuk meredam kita sendiri. Nyoe bapak-bapak lôn tuan ban bandum, tahan amarah kita, bang. Tahan amarah tanyoe, bapak, karena amarah itu timbulnya daripada sifat keanjingan nyang na dalam batin tanyoe. Nyoe kon tanyoe mantong, kon awak nyoe mantong lagèe cerita bunoe. Nyoe enteuk bèk, oh, teungku nyan. Dari Aceh Selatan trok keunoe jak peuasèe-asèe tanyoe kon. Sama tanyoe. Untuk lôn bi teuh peue nyang ka lôn teupeue. Supaya kita tahu, mudah kita mengatasi sesuatu yang sudah kita tahu nantinya. Nggak nyan. Bagah-bagah beungéh. Dah ya. Kemudian lom, sifeuet asèe tu, sifeuet asèe loba dan tamak. Congok. Congok. Nyan sifeuet asèe. Kalau asèe teuh simajoh, na ipiôh. Gét nyoe keu tanyoe, wie-wie uneuen tameu'en. Rot déh tamat, rot noe tatarém, nyoe tamat, nyoe taproposal, nyoe proposal jih, proposal nyoe. Abéh keu tanyoe, bèk keu gob. Nyoe teungoh tapeuteubiet sifeuet tamak, yang di mana sifat tamak itu dasarnya keluarnya daripada sifat keanjingan, yaitu sifat bahimah. Nah ya, yang kedua sifeuet bui. Ibu bui, ibu bui tu dengki, iri, khianat. Dengki, iri, khianat. Susah. Watèe gob bloe moto jih nyang susah. Watèe gob peudong rumoh agak rayeuk bacut ijih nyang sijuek seuuem teuma. Watèe aneuk gob nyang berhasil, dia yang memanas-manaskan orang lain. Ketika dia tengok kita berhasil, dia yang akan memfitnah kita. Maka meunyoe na ureueng fitnah tanyoe kakak, na ureueng fitnah tanyoe adék, tanyoe sebagai teungku, umpama, sabar, jangan balas. Ijih cit na lam kawan, nyoe lôn peugah koi gampông nyoe, gampông laén. Gampông nyang hana lam donya. Mangat bèk keunong-keunong tanyoe. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe hana leupah lôn woe. Lôn jiôh ho, 14 jeuem nyoe mat jalan. 14 jeuem. Geunyoe. Bila na ureueng hina tanyoe deh, tanyoe sidroe santri. Tanyoe umpama pegawai negeri, tanyoe umpama jih anggota PLN. Anggota PLN nyan awak keunong teunak sabe nyoe. Maté lampu awaknyan keunong teunak, padahai bak kayèe rubah. Di PLN lagèe hana akai. Padahai sapeue hana tanyoe. Tanyoe kadang anggota-anggota PLN nyang na inoe kadang tamong syeuruga singoh nyang keuh ngon teunak lé awaknyoe. Saban dong tanyoe. Bèk enteuk pada teupeue teunak sagoe nyan hana tem peugöt lampu lé sagoe nyan. Kiban cit, beukayém tajak keunan. Beukayém tajak keunan. Al Hasan Al Basri, Hasan Al Basri, adék-adék lôn tuan ban bandum, pernah beliau tahu dari seorang murid beliau ada orang yang menghina beliau. Gurèe, ya Syekh, na lôn tuan, kheun lé Hasan Al Basri, na sidroe manusia gurèe, sidroe ureueng gurèe, sedang dihina engkau. Dia sedang menghinamu. Geupeugah lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe keu droeneuh. Ipeugah lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe keu droeneuh. Watèe nyan ibu bapak geubeudôh Hasan Al Basri. Apakah Hasan Al Basri datang untuk mengutuk orang yang memarahi beliau? Yang peugah-peugah keu Hasan Basri? Tidak. Kiban cit, geucok péng, geujok bak peurumoh gobnyan. Mak ai, na lôn tuan ayah ai abu kalau basa tanyoe. Nah lé. Nyoe péng, kajak u peukan, kajak u pasai, kajak bak keudè, kabloe manok nyang mangat, kabloe eungkôt nyang mangat, kabloe gulai ruboh nyang mangat, nyang ka tagun beumangat. Kemudian kapasoe lam rantang, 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 rantang basa kamoe idéh. Rantang, rantang. Kalau basa kamoe idéh kepek, kepek. Kepek, rantang. Ha, kapasoe lam rantang, ha, katôp beugöt. Keupeue ayah kaboh mantong? Nyoe urusan lôn. Ka jeuet. Geubeudôh Hasan Al-Basri, geubeudôh watèe nyan peurumoh gobnyan beulanja, masak, masukkan ke dalam rantang, akhirnya diberikan kepada Hasan Al-Basri, "Abu, nyoe pat." Gét, geucok lé Hasan Al-Basri satu rantang yang penuh dengan makanan atau tumon bu nyang mangat. Dia datang ke rumah orang yang sering mengatakan beliau itu dan bahwa beliau nyoe hana gét. Ya. Trok keunan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ureueng nyang kheun keu gobnyan hana geuteupeue nyang di luwa nyang gobnyan. Hana geuteupeue. Lagèe nyan geubuka pintoe ban geukalon Hasan Al-Basri meutoto. Ui, Syekh, Syekh. Lakèe meu'ah, Syekh. Hana payah lakèe meu'ah. Hana payah lakèe meu'ah. Nyoe na rantang bacut, tapajoh ngon keuluwarga gata sebagai ucapan terima kasih lôn keu gata karena engkau telah memberikan amalmu kepadaku. Geuh nyan, sabab gata takheun keu ulôn, amal gata tajok keu ulôn. Ucapan terima kasih lôn, lôn jok keu gata nyoe. Meutoto ureueng kheun. Lagèe nyoe ternyata ibu bapak, sampai geuteubiet watèe nyan, geupeuteubiet lé watèe nyan lé Hasan Al-Basri. Saya daripada mengatakan untuk orang lain, lebih baik saya mengupat ibunda saya sendiri. Karena pakon? Amal lôn jeuet lôn jok keu mak lôn mantong. Betapa banyak kita kakak abang lôn tuan ban bandum nyang takheun keu Jokowi, nyang hana harapan tanyoe nyan teuma talakèe meu'ah bak Jokowi malam nyoe. Iyo kalon, keu Jokowi lheueh peue-peue takheun, BLT takarat laju. Keu awaknyan takheun, nyoe tacok, nyoe ibu bapak malam nyoe, malam nyoe bapak ibu, nyoe lôn peugah malam nyoe. Daripada awak nyoe kheun keu Jokowi, leubeh gét awak nyoe kheun keu ulôn. Karena meunyoe ngon lôn, kadang saboh masa singoh leupah lôn bak teumpat gurèe. Bak teumpat gurèe lôn tuan, bisa mantong na harapan awak nyoe untuk lakèe meu'ah bak ulôn. Tapi untuk bak Jokowi pat talakèe meu'ah. Tapeusaho desya bak gaki limong, yang dosa tak akan mungkin dapat dimaafkan. Nyoe maka kakak-kakak, ibu-ibu, bapak-bapak, bèk peugah-peugah lé. Oh, berarti Teungku Jokowi kon. Lôn hana meupolitik. Lôn hana partai nyoe, hana partai jéh, hana si nyoe, hana si jéh. Ilôn netral dong. Nyang keuneuk lôn peutupat jinoe, nyoe. Bèk peugah-peugah lé. Bèk peugah keu Ganjar, bèk peugah keu Jokowi, tanyoe soe até tanyoe piléh-piléh. Lagèe nyan cit anggota dewan tanyoe inoe. Ih kan, meunyoe tapeugah keu Jokowi, pat lakèe meu'ah. Ma'oh salah Teungku ka beutôi. Nyang lôn peugah nyan beutôi Teungku cit. Tapi nyan keuh nyan nyang nan upat. Mempublikasikan atau mengatakan kejelekan saudaranya di depan umum tanpa diketahui di belakang saudaranya itu sendiri. Nyan keuh nyan upat. Maka peuteun-peuteun lidah tanyoe, Bapak, peuteun-peuteun. Peugah keu keuchik gampông lagèe nyan cit. Hana peue peugah-peugah that, teun-teun tong. Jeuet tapeugah, bukankah kita rakyat? Bukankah kita ini sebagai masyarakat? Tanyoe na perwakilan kalau lam gampông na tuha peuet. Keunan tameungadu. Tuha peuet sama Teungku, meungadu ju ilèe. Untuk tapike keu sama nyan. Tanyoe masyarakat lam nanggroe nyoe na wakil tanyoe untuk menyampaikan daripada kemauan hati tanyoe bak anggota DPR, DPRK. Tanyoe cuman peugah nyan. Hana ipatéh Teungku. Hana ipatéh. Dak kupeugah dak bak awaknyan hana ideungoe. Ma nyang tapeugah-peugah bak aki limong ideungoe lé awaknyan. Han cit. Nyoe makanya peuteun-peuteun lidah tanyoe. Makanya kakak-kakak, adik-adik lôn tuan bandum, adik-adik, terutama tanyoe nyang santri, kalau seandainya gob peugah keu tanyoe, saba tanyoe dek, bahwa ketika itu sifat daripada kebabian seseorang sudah muncul ke permukaan. Nyoe ibu-ibu ya. Jadi sifeuet babi nyan, sifeuet asèe bunoe, congok, nyan sifeuet asèe. Kemudian bagah bungèe, pemarah, kemudian sombong. Nyan seubahagian, nyang laén daripada nyan tanyong bak gurée-gurée tanyoe di gampông tanyoe. Nyang keudua, sifat keubabian, iri, dengki, dan khianat. Gob bloe moto jih deumam, gob peudong rumoh jih seumapa di rumoh. Keumudian aneuk gobnyan, aneuk gob lewat, aneuk jih nyang teuk nyang hana lewat ikheun-kheun keu tanyoe. Itu biasa saja, kakak. Memang lam saboh gampông nyan, dua lhée droe cit na geupeuduek lé Allah nyang model lagée nyan. Keubat, keubat. Oh, tapike lam gampông beukosong awaknyan han, hai tem. Dah ya, nyan jih. Keumudian toh lom, sifeuet bui. Khianat. Bui khianat. Khianat bui. Cuba tapula bak ubi. Gohlom imuboh, iji ka itungkét. Keupeue itungkét? Lheueh itungkét ipeuduek inan. Ipajoh han cit. Khianat. Maka inyoe nyoe ibu-ibu ya, nyang galak peuseuk-peuseuk pageue. Keunan? Igob bloe tanoh ngon péng. Beuliau nyan hana péng, tapi lampôh keuneuk beuluwah. Kiban cara? Peuseuk pageue. Nyoe nyang model peuseuk-peuseuk pageue, nyoe hana peue beungéh-beungéh. Pakri cit, kheun dang beugée. Ka yawa peuseuk yawa. Ka yawa peuteubiet mabu ya. Bui peue? Bui o-o. Geuh nyan toh. Jadi geuh nyan, geuh nyan, jadi geuh nyoe, Ibu. Paleng ék geupeuseuk pageue nyan blah tanoh tanyoe paleng teuga, bang. 2 meter. Nyang 2 meter nyoe jeuet keu ata tanyoe singoh di akhirat. Nyang laén nyang keunong faraid. Nyan lagée bunoe na geukheun lé abu tanyoe, lé abi tanyoe inoe, lé gurée tanyoe. Teuka kata-kata meunoe kata sambutan. Sabab keubeutulan beuliau ka na acara bak teumpat beuliau. Nyoe na tanoh wakaf. Tanoh wakaf nyoe keu ibu nyang o ata tanyoe. Nyoe abang, nyang keu nyan nyang o ata tanyoe. Pahala yang selalu mengalir dari kita masih hidup sampai kita meninggal dunia, itulah wakafnya. Bak kamoe ideh di gampông ideh na cit peuwakaf-wakaf, meuwakaf-wakaf tanoh bak pesantren, meuwakaf-wakaf tanoh bak dayah. Nyoe tanyoe inoe na, padub simeter, berapa per meternya? Nyoe meunyoe na péng kakak wakaf. Selama tanoh nyoe mantong dipakai oleh orang yang di mana mereka menuntut ilmu Allah di sini, selama itu pula pahala akan sampai kepada kita. Wakaf. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin." Meunyoe maté sidroe aneuk Adam, lagée kheun lé gurée tanyoe bunoe. Meunyoe maté sidroe aneuk Adam akan terpisah amalnya, terputus amalnya, kecuali tiga perkara, amalin shalihin, sadaqatin jariyatin, wa waladin shalihin yad'u lah, aneuk nyang saleh, kemudian sadaqah jariyah. Sadaqah jariyah nyoe kakak terbenar kepada wakaf. Tanyoe na sumen di rumoh saboh sak, hana teupeue peugöt. Tapeugöt rumoh saboh sak tanggong. Tapeugöt nyoe, tajok u dayah, "Nyoe gurée, nyoe umi, lôn wakaf sumen nyoe saboh sak untuk dayah." Geupeugöt aleue, geupeugöt keu aneuk reunyeun. Reunyeun, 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 reunyeun. Ayo, seulama sumen tanyoe mantong inan, digilo lé aneuk-aneuk tanyoe nyang ék-ék beuet, seulama nyan teuma pahala akan sampai kepada kita. Tanoh wakaf juga demikian. Betapa bahagianya orang yang mewakafkan tanahnya. Sekarang mereka sedang pensiunan pahala. Pensiun pahala, kakak. Teungoh mangat iteupeue-teupeue tanyoe, geuteupeue-teupeue tanyoe lé malaikat. Teungoh mangat geuhayak-hayak tanyoe lé malaikat. Sampai pahala wakaf kita ke sana. Sama lagée tapeugöt, tawakaf tanoh keu jalan. Nyan peue mantong nyang lewat bak jalan nyan, peue mantong nyang lewat akan sampai pahalanya kepada kita. Nyoe kadang meunoe. Tanyoe kadang na tanoh. Kheun lé panitia lam gampông tanyoe, "Nyoe, Pak, tanoh Bapak keunong jalan." "Padit mete?" "3 mete, Pak." "Panyang, ih?" "Panyang meunurot lampôh Bapak aju." "Oh, ih, panyang, ah." "Ai, panyang keuh, Pak, sabab lampôh Bapak ban saboh, ah." "Padit simete?" "Kamoe, Pak, cuman bisa pembukaan jalan baru. Hana dana kamoe untuk peugöt bayeue, untuk bayeue tanoh. Kamoe nyang na pembebasan tanoh dong. Pak, peubebas, Pak, peuwakaf keu jalan, Pak." Nyoe keunoe keuseumpatan tanyoe untuk menabung akhirat, untuk ke hari akhirat kita, Bapak. Meunyoe keuneuk pensiun pahala, jok ju. "Padit mete?" "3 mete." Ah, kacok ju. Singoh meunyoe na jalan-jalan ka pakat ngon-ngon kah jak keunoe. Ika cit ka teupeue that tanoh lôn. Ah, jak keunoe. Lôn jok teungoh tanoh. Geuh nyoe jih bang, geuh nyan. Nyoe peue mantong nyang lewat di ateueh tanoh nyan akan sampai pahalanya kepada kita. Ulôn Teungku kon, ilôn hana kuteujeuet jok tanoh Teungku, han kutem jok tanoh keu jalan, yo lôn Teungku. Pakon yo? Karena takot lôn singoh lewat ureuëng hana seumayang di ateueh nyan. Lewat ureuëng hana seumayang. Geuh nyoe kakak, masalah wakaf nyoe jih hana masalah, kon masalah ureuëng seumayang ngon hana seumayang inan. Hana asie ureuëng hana seumayang. Nyoe meu'ah lôn peugah malam nyoe, maaf lôn, maaf, maaf, maaf. Meunyoe tanyoe tawakaf jalan, bék ureuëng hana seumayang ilée, bék ureuëng hana seumayang, bui, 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 bui. Bui lewat ateueh nyan, seunang até bui, trok pahala bui geutanyoe. Kiban lom. Bék ureuëng hana seumayang ilée. Sabab bék meudaleh-daleh keu gob laén. Tanyoe wakaf ju. Trok pahala bui, bui meunurot nyan teuma. Trok timpan-timpan teuk meudua neuk. Ya. Teungoh geuseuôb tanyoe lé malaikat lam kubu, bam bum, bam bum, bam bum. Hana ka seumayang ka tam. Hana ka puasa bieng geupeuduek sigoe. Kemudian tanoh tanyoe na tawakaf keu jalan, bang, adé. Keubeutulan watée nyan lewat bui ngon aneuëk ateueh nyan. Kheun lé aneuëk bui, "Mak, mangat aja uroe nyoe mak kon hana licek lé lagée awai kon. Mangat, trok pahala bui geutanyoe." Nyoe taqribul lil fahmi mantong untuk mangat, untuk mudah tanyoe paham. Sampai malaikat rahmat membawa pahala daripada lewatnya mereka tadi. Dong bak binéh alam barzakh tanyoe inan, dong bak binéh kubu tanyoe inan. Tanyoe teungoh geuazeueb watée nyan lé malaikat azeueb nyang diutus oleh Allah. Kheun watée nyan lé malaikat rahmat, "Malaikat azab, peue? Piôh siat jeuet, piôh pakon? Na kiriman." "Kiriman peue?" "Timpan." "Timpan peue?" "Timpan bui." "Timpan bui lagi." Manusia nyoe dilée, hamba Allah nyoe dilée diwakaf tanoh. Kemudian tanoh dipeugöt keu jalan. Sekarang jalan itu sedang dilalui oleh babi. Mangat até aneuëk bui, mangat até leumo jak ateueh nyan. Maka nyoe pahala untuk ureuëng nyan. Ka keuh lalée keu pajoh timpan ilée, ka pri siat. Eunteuk lheueh nyan lewat ma peue laén. Lewat baneng-baneng nyan teuk. Nyoe bék ureuëng hana seumayang. Geutanyoe meunyoe keuneuk wakaf nyoe bék meudaleh keu ureuëng hana seumayang. Wakaf nyoe akan sampai pahalanya kepada kita. Meunyoe hana ikhlas tawakaf baki Teungku. Hana ikhlas tawakaf kiban, wakaf ju. Meunyoe tapreh tanyoe wakaf beu-ikhlas bang, trok kiamat kakak hana tem ikhlas. Sigohlom ikhlas wakaf ju. Meunyoe mangat iteupeue lé gob Teungku baki, lôn tujuan lôn wakaf beu iteupeue lé gob kiban Teungku. Hana masalah, jok ju. Man na pahala Teungku? Na. Pahala peue meuteumé? Pahala lawan kriet. Ternyata lawan pelit, kita melawan sifat pelit, itu juga berpahala. Jok ju. Meunyoe tapreh ikhlas hana sob, hana pajan ikhlas nyoe. Jok ju. Bék awak-awak nyoe nyang hana jak beuet, kamoe nyang jak beuet payah ho. Payah ho. Kamoe jeuet kamoe peugah, tanyoe beu-ikhlas ibu bapak. Tanyoe beulagée nyoe, tanyoe beulagée nyoe. Kami sendiri juga sedang berusaha ikhlas. Maknanya apa? Belum ikhlas. Nyoe. Barang siapa yang sadar bahwa dia ketika beramal dia sedang ikhlas, ketika itulah dia tidak ikhlas lagi. Kan lagée nyan peugah? Ma ikhlas tanyoe nyoe ibu bapak lôn tuan bandum, meunurot tanyoe ju. Asai karena Allah pun lheueh nyan hôi weng-weng deh. Meunan ju jih. Kamoe nyoe umpama jak dakwah lagée nyoe karena Allah ju meunan. Oh lheueh nyan teuk peue bak ujong, jong keudeh, pokok ipon kana ilée. Geuh nyan ju. Meulaén kiban tapeugah. Kamoe jak meudoa bak ureuëng meuninggai. Bak rumoh ureuëng meuninggai kamoe meudoa. Mumai miet seudeukah biôh jo. Agak meulaén até kamoe. Hana masalah, singoh jak lom. Meunan jih. Ada? Iji ikhlas nyoe kan meunurot tanyoe, meunurot tanyoe. Makanya untuk peuwakaf tanoh, tapeugah pengumuman umpama jih, hana masalah peugah ju. Agar supaya orang lain yang membaca pengumuman itu juga akan tergugah hatinya untuk mewakaf apa yang Allah titipkan kepadanya. Geuh nyan. Man nyang leubeh lagak, nyang leubeh gét, beu-ikhlas. Meunyoe tapreh ikhlas, trok maté hana teumé meuseudeukah. Trok maté. Geuh nyan. Nah ya, abang bapak ibu lôn tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyoe, aneuëk taintat bak dayah keunoe. Nyoe lôn deungoe informasi bunoe. Peue lôn deungoe informasi cit ka tateupeue ibu bapak. Nyoe abi tanyoe hana lé. Ibarat seorang anak kehilangan orang tuanya. Nyoe nyang tinggai tanyoe umi. sebagai pimpinan. Nyoe bèk tapeudiyeu bak umi dayah nyoe, bak balè nyoe. Nyoe buet tanyoe mandum. Gobnyan ureueng hana lakoe. Kiban cara geupeumaju dayah meunyoe hana bantuan tanyoe? Takalon-kalon. Cuma meunyoe teukeudi na ureueng sidroe dua nyang beungèh-beungèh keu balai pengajian, nyan pat mantong na. Hanjeuet keuhai nyan. Iji cit na lam kawan. Iji seketika sebatang pohon sedang rindang, ketika sebatang pohon telah tumbuh rindang, pasti ada benalu di atasnya. Jangan sampai dengan benalu yang kecil, pohon yang rindang kita matikan. Geuh nyan. Tanyoe nyang tem-tem ju, nyang hana tem bak bèe. Meunan tong iji. Nyang intat aneuk bak dayah intat ju. Tanyoe intat tanyoe keunoe bak balè aneuk tanyoe. Tujuan tanyoe hana laén, agar aneuk tanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh. Pondasi dasar yang diajarkan oleh guru-guru kita lam balè nyoe, ibu bapak, agar mudah anak kita nanti ketika dia belajar kitab Arab bak pesantren-pesantren rayeuk nyang na di gampông atau di daerah geutanyoe nyoe. Jadi meunan iji. Lanjut ju, intat ju, intat ju, intat ju. Nyoe lagèe-lagèe aneuk tanyoe inoe 200 leubeh anak mengaji. Ayo. Ka 200 droe ka seulamat di gampông idéh. Maka nyoe kakak-kakak, ibu-ibu lôn tuan ban bandum, meunyoe na aneuk, intat. Dah. Yang pertama, ujian pertama untuk mencapai anak yang saleh bunoe, itu terpundak kepada seorang ibu. Yang kedua, yang kedua. Ujian yang kedua nyoe, Bapak, terpundak kepada tanyoe lakoe. Apabila istri kita sedang mengandung, minta maaf, apabila awak inong tanyoe teungoh mengandung, jangan berikan kepada mereka barang yang haram. Jangankan barang yang haram, yang syubhat bèk tajok keu awak inong nyang teungoh mengandung. Pakon? Efek sampingnya nanti, aneuk tanyoe watèe lahé keunoe u bumoe, beunak até di bidang agama. Apabila istri yang sedang mengandung, kita suplai mereka dengan barang yang haram, maka nanti abang lôn tuan ban bandum, aneuk ketika lahé u permukaan bumoe nyoe, susah tapeurunoe tentang agama. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, berusahalah di ketika kita istri sedang mengandung mencari rezeki yang halal. Bèk meunang meu'en chip jok keu inong. Geuh nyan. Lôn galak meu'en chip, Teungku, na raseuki biôk jeuet lôn bloe eungkôt, bèk. Maho cit kumè nyoe. Pajoh keudroe. Ata meu'en nyan jinoe dak tatam tak hana cit awak nyoe deungoe lé. Nyoe adék-adék lôn tuan, kalau bisalah dek nyoe, jangan kalian, ka jeuet piôh dek. Judi tak menjanjikan kebahagiaan bagi pemainnya. Nyoe 20 thôn ukeue singoh, nyoe gampông tanyoe nyoe bak tanyoe dek. Bak tanyoe. Meunyoe lalée tanyoe ngon nyoe kiban keuadaan, anco gampông tanyoe ukeue nyoe singoh. Maka kalau bisa piôh-piôh, peusapat péng untuk jeulamé awak nyoe. 20 manyam, 30 manyam, oh, nyoe 3 juta 300 jinoe simanyam. Meunyoe hana awak nyoe peusapat, inoe pat awak nyoe cok singoh. Hana teumé inong. Sapat-sapat nyan dong. Kamoe na meunang sigoe-goe, Teungku. Meunang awak nyoe nyan sama artinya kita itu menganiaya teman kita yang lain. Cina hai tem talo yi. Saboh sen hai tem talo Cina, lugi, lugi, lugi kheun. Awak nyan beumeunang sabe beuna péng. Ayo. Jadi apa bapak, abang-abang lôn tuan ban bandum, tanyoe dek nyang ka meukeuluwarga dek, jangan suplai istri kita yang sedang mengandung dengan barang yang haram apabila kita berkeinginan anak kita menjadi anak yang soleh dan yang salehah di kemudian hari. Ya. Yang keulhèe, ujian yang ketiga yang mesti dilewati oleh seorang ayah untuk mencapai anak yang saleh. Kita seorang suami dilarang keras membentak teunak peurumoh nyang teungoh meungandong. Han geubi. Pakon jeuet lakoe nyang awai geupeuingat dalam agama tanyoe? Bèk teunak peurumoh, bèk dot awak inong teungoh meungandong nyan. Pakon? Karena agama tanyoe bang tahu betul bahwa ureueng inong nyang teungoh meungandong le ék minyeuk jih. Meunyék-nyék jih. Kadang-kadang sabab nyoe adék-adék nyang gohlom meukawen, awak nyoe hana tom awak nyoe rasa, kamoe nyang ka meukawen nyoe nyang ka lheueh kamoe alami. Na saboh-saboh masa kadang ureueng inong meungandong nyoe jih banci geutanyoe lakoe. Benci geutanyoe lakoe. Toe ngon tanyoe beu-beu até. Toe ngon gob jeuet, toe ngon tanyoe han jeuet. Kadang-kadang toe tanyoe inan deuh geudeh lom, meugah bèe rukok, beu-beu até gob. Nyoe inong meunyoe hana gét-gét tapeutimang dek, nyan hana gét-gét tapeutimang. Kebanyakan seorang istri yang sedang mengandung nyoe keunong taleuek bak lakoe karena suami tak mengerti tentang keadaan istri yang sedang mengandung. Nyoe kon keumauan inong tanyoe dek. Nyoe pelajaran untuk awak nyoe nyang mantong muda-muda, singoh awak nyoe meukawen, ketika meungandong aneuk, termasuk nyoe dai deungoe malée ngon lôn teuk, termasuk ngon lôn tuan. Gobnyan geutinggai peurumoh teungoh meungandong karena efek nyoe keuh. Karena efek nyoe. Makanya adék-adék, na saboh-saboh masa inong nyan banci beunci jih keu tanyoe lakoe. Inan beusaba tanyoe. Nyan keu keumauan inong watée nyan. Nyan keumauan daripada anak kita sendiri yang na dalam kandungan daripada ibundanya itu. Hai kan? Umpama enteuk ipeugah bak tanyoe lagée nyoe, nyoe malam nyoe bék éh lam kama, hana masalah, éh luwa tanyoe. Mita ubat nyamok ju bak keudè. Nyang beuleu ju mita, beuleu dua boh kotak ju mita. Bak pakon, nyan treb, nyan treb. Trok lé-lé beuleu na. Beuoi kalon tanyoe. Tapi kalau hana sadar tanyoe watée nyoe dek bahwa itu bawaan daripada anak kita, kon roh tateunak inong ah. Dalam. Bé, meu teuga. Bé kah mangadat? Aséng droe kah? Awak mak deh. Neuleuh kon nyoe itu biaba tanyoe. Padahai kon keumauan inong tanyoe. Na kadang-kadang masa-masa inong tanyoe meungandong dek. Nyoe kon untuk bapak-bapak, boh untuk adék-adék lôn nyang keuneuk-keuneuk meukawen deh. Nyoe persiapan untuk awak nyoe deh. Kalau seandai singoh na kejadian lagée nyoe leubeh gét pudeb honda beurangkat woe rumoh mak tanyoe judi ai lé. Bék peugah-peugah mak tanyoe hana ibi éh lôn toto inong lôn mak, bék lagée nyan. Sebab enteuk aib nyang na lam keuluwarga tanyoe, peue mantong nyang teujadi lam keuluwarga tanyoe dak jeuet bék geuteupeue lé ureuëng chik tanyoe. Nan jih. Nyan tanyoe ka dewasa, kita seorang suami akan menjadi calon seorang ayah di masa yang akan datang. Beudewasa tanyoe. Nah ya, na saboh-saboh masa kadang enteuk inong tanyoe nyoe adék beuoi magun. Beuoi magun. Teumon bu ék ipeutu'um-tu'um ata bagoe, ata bagoe tai ipeutu'um-tu'um dong. Ungkok masen ka lagée kayée dah baju. Kok makin bau tai, ipeutu'um biuk, kemudian ipeutu'um biuk, ipeutu'um biuk. Ka abéh deh abéh ai. Ka seungéh abéh ai. Takheun bak inong tanyoe, pakon hana kah magun? Nyoe péng beulanja sabe na lôn jok, pakon hana kah magun? Ha. Alah, ayong magun lôn beuo lôn. Nyoe watée lagée nyoe, tanyoe bék beungéh. Nyang lagée kayée aju pajoh ilée. Saba-saba, peuteun-peuteun até tanyoe deh. Inoe keuh kesabaran seorang suami dibutuhkan ketika istrinya sedang mengandung untuk kita jaga anak kita yang ada dalam kandungan itu sendiri. Makanya lagée nyoe kheun, kheun lagée nyoe. Saba sidroe ureuëng lakoe, saba sidroe lakoe watée inong teungoh meungandong beusadub ngon saba ureuëng jak u tanoh suci. Beusadub. Bagaimana sabar kita datang ke tanah suci? Nyoe ibu-ibu, kakak-kakak lôn tuan abang. Tanyoe kadang dalam buleuen nyoe ka meutuwah tuboh na panggilan jak umrah u tanoh suci. Ingat bang, kakak, untuk jak u tanoh suci nyan, han sép ngon péng mantong jih. Tapeusiap saba nyang luar biasa di kampong tanyoe nyoe. Bék tapeusiap ngon péng 5 juta nyang tamé. Lheueh daftar teungku, lah ka lheueh kamoe jok péng 35 juta. VIC teungku, kamoe mé péng 10 juta untuk beulanja kamoe trok keudeh u Arab Saudi. Hana sép ngon péng. Besar yang paling kita butuhkan di sana, bawa kesabaran dari kampung halaman kita ini untuk trok tanyoe keudeh. Sebab watée trok tanyoe keudeh, bang, posisi kita sama. Hana watée trok keudeh tanyoe ketua pemuda. Hana pangkat tanyoe trok keudeh. Nyoe besti lôn tuan. Soe teupeue kadang enteuk. Mudah-mudahan beuteupilih dan dak jeuet. Gurée lôn tuan nyoe kon keuneuk jeuet keu pengacara gurée nyoe. Lôn deungoe bahwa nyoe na jeuet keu pengacara gurée nyoe. Kadang tengok ék jeuet keu pengacara, mudah-mudahan pangkat dan jabatanmu itu, guru, bisa membantu kami-kami yang lemah ini yang membutuhkan bantuanmu. Dan mudah-mudahan juga pangkat dan jabatanmu itu nanti dapat menyampaikanmu ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe singoh, nyoe peureulée lôn peugah kon nyan. Nyoe peureulée lôn peugah, trok keudeh u Arab Saudi, tanyoe teungoh tawaf. Hana iteupeue lé awak nyan pengacara-pengacara. Tentara, pangkatnya itu tinggi, hana muphom awak nyan. Aléh teungoh mangat tatawaf-tawaf singoh bang. Trok keudeh tanyoe u tanoh suci. Igilo ceumeukam tanyoe lé awak nyan. Lileh, lileh. Oh ya Allah, pakon tang nyan ta igilo. Nyoe bék teuh adot ureuëng gilo. Bék teuh tangah, hana kateupeue lom pengacara kah? Pengacara di gampông tanyoe, bang. Gampông tanyoe. Buta kah? Bék lagée nyoe. Kiban cit, kembalikan kesalahan orang lain itu kepada diri kita sendiri. Bub igilo, lileh. Ya Allah, dak entang laén di gilo hana brat dak lagèe nyoe, ya Allah. Nyoe tang nyoe meunyum tok, ya Allah. Tapi hana masalah, ya Allah. Kadang pernah lôn gilo gaki gob i gampông dilèe. Bukankah saya sampai ke sini, ya Allah, untuk membersihkan dosa dan kesalahan yang pernah kulakukan di kampung halamanku? Mungkin dilèe kadang igilo, lôn gilo gaki gob, jinoe igilo teuma lôn lé gob. Saba tanyoe, watèe nyan takembalikan kesalahan itu pada diri kita. Jadi hana beungèh tanyoe keu awak gilo. Hana beungèh tanyoe keu ureueng gilo. Hana beungèh. Oh, kadang teungoh tacôm Hajarul Aswad. Tanyoe teungoh tacôm Hajarul Aswad. Tanyoe anggota DPR inoe di gampông. Tapi bak kudok tanyoe lé awak badu itam nyan, biang. Takalon ma geuh. Bèk. Bèk lagèe nyan. Kembalikan persoalan itu kepada diri kita sendiri, ya Allah. Gohlom kuteumeucôm ka dihayak tangkurak lôn, ya Allah. Lagèe nyan. Ka itapi ulèe lôn. Nyoe mungkin kadang di gampông pernah kutapi-tapi, kuteukok-teukok, kupèh-pèh ulèe gob. Maka trok keunoe gob pun icukèe-cukèe tapi-tapi ulèe lôn. Lagèe nyan. Itapi-tapi tu nyan. Nyoe. Tapi ha. Peue nai tipèk, peue nai? Lagèe nyan. Atau kadang dek singoh ibu bapak, tanyoe trok tanoh suci, sudah siap kita melakukan ibadah umrah atau ibadah haji. Tanyoe nyan na tapuwoe oleh-oleh untuk kampung, untuk u gampông, untuk tajok bak yah wa nyoe, nyoe boh musabah, tanyoe boh musabah, tasbih, tasbih. Sudah kita beli itu, na meu-50 neuk. Ridak lagèe nyoe na tabloe kadang eunteuk meu-30 ôn. Niet até tanyoe cit ka na watèe nyan. Nyoe ridak nyoe, nyoe ridak nyoe kujok bak nyoe siôn, kemudian bak nyang cut nyoe siôn, kemudian bak yah wa nyoe siôn, bak nek nyoe siôn, kemudian bak nyoe siôn, untuk tabaju-tabaju, jok bak teungku nyoe siôn. Kemudian boh tasbih cit ka na lam até tanyoe, nyoe kujok makcik nyoe sineuk, jok bak nyoe sineuk, kemudian bak po nyoe sineuk, bak cupo nyoe sineuk, bak mayeuek nyoe sineuk, bak makwa nyoe sineuk, kujok nyan cit ka na. Ka na. Ngon ciriek kunieng kuneng nyan ka na tanyoe ka tapasoe nan. Ciriek-ciriek kuneng nyan. Na ya. Ka tapasoe keunan na glah bebe induk aki nyan pih ka na padit lusen tapasoe keunan. Teungoh mangat watèe nyan tanyoe nyan tamé barang tanyoe ibu bapak, tapeuduek bak saboh teumpat. Silap mata tanyoe bang. Gadoh, gadoh. Ban takalon hana lé. Nyoe bèk tateunak gob inan. Bèk takheun bak ayah i, "Oh ma, di Arab na cit. Cocok ata gob." Bèk, kembalikan kesalahan itu kepada diri kita sendiri. Tanyong tanyoe bak lakoe tanyoe, "Ayah i, pat tah tapeuduek bunoe? Ransel tanyoe pat? Hom, pat kapeuduek? Kupeuduek inoe hana lé kiban." Alah ka keuh hana lé ka keuh, bak kong peulaén, kadang tanyoe dilèe na tacok ata gob i gampông. Tapi oh cit, rantang awaknyan meuseujid oh nyan lôn cit tukang puwoe. Keuneuk lakoe tanyoe, nyang grek si pulan oh nyan lôn cit tukang puwoe u rumoh. Oh, na cit tanyoe ma peue hana. Nyang tundak beusoe i rumoh na ata gob, ata gob, ata na tanyoe, ata gob ma. Oh, ka jeuet. Kemudian watèe woe tanyoe u gampông keunoe kakak, apapun yang terjadi di kota Mekah terhadap diri kita, jangan ceritakan kepada orang lain. Pakon? Bila kita ceritakan, sama artinya kita membuka aib kita sendiri. Bèk cerita. Bèk enteuk trok ureueng saudara tanyoe jak peusijuek tanyoe jak peugah bak awaknyan. Ah, nyoe hana oleh-oleh, oh, ka icok lé gob. Peuduek inan silap dong gadoh. Bèk peugah nyan. Ureueng nyang muphom dia akan tahu. Lam até roh ikheun, ka awai tacok ata gob, hai cok ata tanyoe. Nyoe ujong nyan tu. Jangan kita membuka aib kita sendiri. Beulagèe nyoe keuh saba tanyoe bapak adik di ketika istri kita sedang mengandung. Na saboh-saboh masa kadang hawa inong tanyoe nyan keu boh u muda, boh u muda. Nyan meunyoe teungoh hawa jih keu u muda, hana ipeuduli tanyoe ban tawoe i blang, ban tawoe i neuheun. Hana ipeuduli. Teutap ilakèe. Meugreb, meugreb ilakèe. Ayah, hai, lôn hawa keu boh u muda. Singoh beungoh jeuet, singoh beungoh han lé lôn cit, malam nyoe hawa lôn. Nyoe paksa dek biôk lheueh manoe teuk jak mita bak u muyueb nyan cok ju meusaboh. Lakèe bak po i cok saboh jok bak awak inong tanyoe. Nyoe hana meurujoh-rujoh i babah singoh. Nyan lilèh i babah i. Hana bak u muyueb daerah lôn teungku kiban, ék ju sibak, peuruet saboh mu. Lôn hana carông teumeuék teungku, cok sinto peuudeb koh ju sibak. Cok meulhèe boh mu peuduek ikeue jih hanyoe pajoh. Gèt nyan laju. Aji peuseutôt biôk, kalau mungkin tapeuseutôt, tapeuseutôt. Sebab na saboh masa dek, inong tanyoe nyoe kadang-kadang mengidam itu bawaannya hawa keu boh kurma. Nyoe nyang agak meukarat tanyoe. Ilôn bang, ilôn adék nyoe. Kon dalam buleuen puasa hawa keu boh kurma, pat keu tacok ya Allah ya Karim. Meudi Arab hana imuboh boh kurma. Akhirnya lôn mita di Banda Aceh meuteumé watée nyan. Bak Indomaret watée nyan lôn teumé. Dalam plôk-plôk keu nyan. Bloe keu nyan, puwoe keudeh. Meunyoe hana meurujoh-rujoh ié babah hai. Untông hana jadeh meurujoh-rujoh ié babah. Makanya nyoe adék-adék teungoh watée meungandong awak inong dek, beugét-gét that dek. Seringlah duduk dengan orang tua-tua. Duek ngon nek-nek tanyoe. Duek tanyoe ngon acut-acut tanyoe, ngon yahwa-yahwa tanyoe. Peugah pengalaman tanyoe. Karena mereka lebih tahu tentang hal ini. Mereka lebih dulu merasakan tentang keadaan, bagaimana keadaan ureuëng inong teungoh meungandong, supaya jangan silap tanyoe, bék salah cok langkah tanyoe. Nyoe keuh pelajaran bagi awak nyoe. Adék-adék lôn tuan ban bandum nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Kemudian nyang keupeuet, nyang keupeuet, ujian tanyoe untuk meuteumé aneuëk nyang saleh nyoe adék, dak jeuet, dak jeuet. Watée lahé aneuëk tanyoe keunoe u bumoe, nyang tukang peuazan aneuëk tanyoe nyan bék ureuëng laén. Bah tanyoe ayah hai, kita seorang ayah yang mengazankan anak kita sendiri, su tanyoe nyang geudeungoe, nyang ideungoe lé aneuëk kandong kita sendiri, lengket bak até aneuëk tanyoe. Lengket. Bék tayue gob laén, bah tanyoe. Ilôn lôn tuoh azan teungku. Azan ju. Kutakot salah teungku. Adak salah pih hana iprotes lé aneuëk tanyoe. Teunang dong awak nyoe. Sebab tanyoe nyang biasa jih kalau azan nyoe adék ya. Kalau azan nyoe bapak, abang, kon hana tatuoh azan, cuman agak ragu tanyoe watée azan. Nyan dong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang na ragu tanyoe, asyhadu alla, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu alla. Asyhadu alla, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu alla. Alah takheun ju ilée teuh ka meuri meunyoe kon. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hana iprotes tanyoe lé aneuëk tanyoe. Hana ikheun lé aneuëk tanyoe asyhadu, hana. Deungoe tu. Paleng lam até aneuëk tanyoe, "Ya Allah, ya Karim, ka naseb lôn, ya Allah, nyoe meurumpok ayah." Nyan tu. Azan hana gét ituoh. Nyan tu. Tanyoe dek beumeuagam jeuet keu ayah, nyan tu adék-adék lôn ilée. Tanyoe dek jeuet keu ayah beumeuagam, bék meunyék-nyék udeb, bék lebai. Nyan jih. Na kadang teudeungoe agam, "Apak, ni anak bapak sudah siap kami bersihkan, Pak." Bapak nyang azan ngon Allah, Bu, bék lé lôn doh, Bu, ibu entong jeuet tukang peuazan, Bu. Ai, dibaneng nyan. Bék lagée nyan tanyoe jeuet keu lakoe. Bék lagée nyan tanyoe jeuet keu ayah, lebai. Beumeuagam tanyoe jeuet keu ayah. Takalon aneuëk tanyoe ka siap geupeumanoe lé perawat. Peugah, "Ka siap, Bu?" "Ka, Pak." "Pakon, Pak?" "Keuneuk geupeuazan." "Ma, Pak, soe?" "Ayah hai." Ubit dak kok, dak ubit pih ayah hai. Beumeucah raya-raya maju keu ayah, haseng dong. Beumeuagam tanyoe. Keu nyan. Kemudian peuazan aneuëk nyoe, dek, ya. Iji na sebagian tanyoe kadang-kadang lagée nyoe. Ilôn kon hana lôn teujeuet peuazan aneuëk teungku. Ancu su lôn teungku. Ancu dak su lôn teungku. Watée lôn azan bék gob laén meulôn deungoe yo keudroe lôn. Geuh nyoe, dek. Kalau memang ancu dak su tanyoe, kadang malée tanyoe eunteuk bak mak tuan tanyoe, sabab mak tuan tanyoe na inan, tamé ho laén. Kon luwah. Tempat-tempat persalinan itu kan luwah. Tamé bak sagoe keudeh. Kemudian taazan aneuëk hana mesti teuga-teuga, tapi beusép-sép tanyoe tang deungoe jih ka jeuet na. Tajok ju. Tamé ju bak sagoe. Takalon cit u likot na iseutôt lé mak tuan tanyoe hana. Eunteuk teungoh mangat taazan ka teudong i likot, meuteun napah ngon tanyoe maté. Tamé ju bak sagoe keudeh. Peugah. Menghadap ke arah kiblat. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe ka deungoe neuk yah azan, nyoe keuphon yah azan seulama udeb yah lheueh nyoe kadang hana yah azan lé. Allahu akbar, Allahu akbar. Meunyoe lagée nyoe tu, ancu, ancu. Mak tuan tanyoe deungoe, geudeungoe, geudak geujiôh. Kheun bak inong tanyoe. Rasa mak na ureuëng tarék nyawöng sagoe jih nyoe. Padahai tanyoe deungoe azan. Boh tarék nyawöng, boh tarék pukat nyang tanyoe azan. Azan ju. Nyang keunyan nyang na tanyoe, azan ju. Iji peuazan aneuëk nyoe bang hana musti beuteuga-teuga. Hana musti tanyoe jeuet irama umpama jih, na siqah, na hijarkah, na ras, na bayati, na nahawan umpama jih. Nyoe meunyoe lahé umpama jih isya, ras. Meunyoe lahé di teungoh hari bayati, hana payah. Dan tanyoe hana peuteuh peuseuham hop keunan. Beda beungéh-beungéh keunan di azan. Nyoe ka deungoe yah azan, bak meunasah hantom ijok mikrofon bak yah. Ipike lé awak hana itu'oh yah azan. Ah, nyoe ka deungoe keu yah azan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe meunyoe lagée nyoe ta-azan aneuk, abéh azan, abéh umui. Teukeujot i. Seulot nam peuazan aneuk. Nyoe lagée nyoe deh. Singoh, jangan kaku kalian gini. Nyoe adik-adik lah, nyoe adik-adik. Cok ju aneuk tanyoe pangke meunoe. Hai kon? Kalau agam, peuazan rot neun, rot geulinyueng neun, peuiqamah rot geulinyueng wie. Azan rot neun, peuqamat rot geulinyueng wie. Ah, nyoe. Nyoe kon aneuk tanyoe meulinteung lagée nyoe. Nyoe blah noe geulinyueng neun, atau blah nyoe geulinyueng neun. Taboh lagée nyoe tau. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Sampai Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nyang baru tabalek keunoe mak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Sampai habéh. Lagée nyan tau. Lôn Teungku ka lheueh lôn peuazan aneuk lôn dilée Teungku. Keumudian aneuk lôn imoh hana ipiôh-piôh Teungku. Maken kupeuazan maken imoh. Aléh hana seutuju lôn tukang peuazan. Nyang kiban Teungku, geunyoe dek, geunyoe. Hana masalah, teungoh azan kumoe ju, teungoh-teungoh imoh peuazan ju. Sebab aneuk nyang mantong ubit dek nyang ban lahé keunoe u bumoe, memang dia itu menangis. Na saboh-saboh kadang sidroe-droe nyang hana mo. Sebab pakon? Karena ketika itu pusatnya ditekan oleh syaitan bernama Ummu Sabiyan. Jadi Ummu Sabiyan nyoe cah hana buet laén jih. Pat na aneuk miet ka trok keunan. Taculak-culak pusat aneuk miet nyan. Cit nyan buet jih. Makanya aneuk miet ban lahé nyan jih tukang culok. Ah, iculok. Ah, aneuk miet. Nyang ka mulai, hu u a, hu u a, hu u a, hu u a. Nyang ka nyan buet jih. Adak hana piôh-piôh nyan. Ummu Sabiyan nyoe hana yo keu su azan. Hana yo keu su nyoe keu su jih. Nyoe hana peue peuazan ju. Maka jih ureueng syik tanyoe dilée kakak ibu, ketika maghrib, nyoe pantangan orang tua kita dulu. Ketika maghrib, adak jeuet pintoe beuka tatôp. Tingkap beuka tatôp, pakon? Ummu Sabiyan setiap harinya ketika maghrib mengincar rumah anak-anak orang-orang yang ada anak-anak di dalamnya. Di watée maghrib itamong, maka tôp. Maka ureueng tuha tanyoe dilée geuyue tôp. Watée maghrib dak jeuet bék lé aneuk miet nyang di luwa. Tanyoe mandum tapeusakeue jinoe. Maka ramé aneuk miet nyang teubli aneuk mata bateue. Nyan. Nyoe cit kana. Ureueng tuha tanyoe nyang seubeutôi jih ibu bapak ya, peue nyang geukheun bak geutanyoe lé ureueng syik tanyoe, nyoe dalam kitab, mangkanya hana geuteupeue lam kitab peue. Geukheun laju pantang, hanjeuet. Geuhnyan dong ju. Maka tanyoe nyoe kan lagée contoh nyang hana geubi lé ureueng tuha-tuha tanyoe dilée. Aneuk inong hana geubi duek bak pintoe. Kot raseuki teulat meuteumé judo. Tuha tanyoe, padahai itu dikatakan dalam kitab tasawuf. Lagée nyan. Jadi orang tua kita dulu itu sebenarnya ada dasar mereka yang melarang, yang geupeularang-larang bak tanyoe lé ureueng chik tanyoe dilée, lé ureueng chik tanyoe dilée. Ha, makanya jaga mantong, asai nyang kana nyan jaga mantong meunan. Tapi untuk sementara sampai malam nyoe ibu bapak ya, nyang geutam duek ateueh bantai nyan oh hana meuteumé trok jinoe. Aléh na lam kitab, aléh hana. Tapi lôn yakin rasa jih kadang hana. Nyan hana geubi duek ateueh bantai kadang-kadang bék beureutôh bantai. Nyan tong kadang-kadang ya. Tapi kadang na gurée-gurée tanyoe nyang meurumpok lam kitab, alhamdulillah, tapi untuk sementara nyoe gohlom. Ulôn tuan gohlom. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, meunyoe aneuk tanyoe dek dimoe watée nyan, hana masalah, peuazan ju, peuazan ju. Teungoh imoe, peuazan ju. Sebab na seubahagian aneuk miet teungku teulat imoe teungku kiban, meunan lahé hana imoe goh, teulat trok jih. Dak ijak bak undangan ilée pada teungoh tanyoe. Pokok jih aneuk miet mo nyang keu. Culok pusat nyoe. Ah, lagèe nyan. Aneuk miet mo nyan peue ikheun nyan? Hu, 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 ha, hu, ha. Peue ikheun nyan? Kalau tabaca leubeh rinci, adik, sebenarnya dia itu sedang mengatakan Allah. Huwa, huwa itu adalah Allah. Nyan bak gurèe-gurèe tanyoe nyang leubeh paih tadeungoe surah masalah nyan. Tanyoe pane pion-pion nyan keu meunurot nyoe ju. Lagèe nyan, asai hana igob, na tanyoe ka jeuet lagèe nyan tong ju. Dah ya. Ka tanyoe nyang tukang peuazan aneuk tanyoe, dik. Kemudian lheueh nyan peue lom? Dak jeuet, dik, tanyoe nyang tukang boh nan, mewadakkan nama kepada anak kita itu sendiri. Pajan nyang lagak taboh nan aneuk, Teungku? Ketika usia anak 7 hari setelah hari kelahirannya. Hari ke-8, inan keuh watèe nyang pas setelah asar, inan keuh watèe nyang pas taboh nan aneuk tanyoe. Sigohlom nyan kiban? Sigohlom nyan cukôp ôk aneuk ilèe. Ai kon na, ya? Kalau daerah ulôn tuan di Labuan Haji, Bu, cukôp ôk aneuk miet nyan pasoe lam boh u muda. Geupasoe lam boh u muda. Inoe lam peue geupasoe? Lam boh u jih. Sama. Ai, sama. Na tom teubayang lam pikeran tanyoe, dek, pakon lam boh u muda? Pakon hana lam kueh bolu? Pakon hana lam peue laén? Ternyata ini adalah tafaul. Pakon lam boh u muda? Karena boh u muda nyoe leupi. Leupi, sama lagèe tanyoe siram perkuburan. Kon na tasiram kubu. Saqallahu tsarahu, barradallahu mazja'ahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Tasiram kubu. Siram lé lom. Nyan siram kubu nyan keupeue? Peue tapeuleupi ureueng lam kubu? Kon. Untuk tapeuleupi ureueng lam kubu, han sép saboh ciriak. Moto peumadam culok keunan. Buka keran. Nyan baru leupi. Nyoe tafaul, di mana ie nyoe mampu dipeuleupi ureueng nyang teungoh grah. Ya, ie nyoe mampu dipeuleupi ureueng nyang teungoh seuuem. Ie leupi, ie, peue nan, ie nyan mampu dipeupuléh ureueng nyang teungoh butuh kepada air. Maka tabaca nyan seolah-olah kita ingin dak jeuet ngon ie nyoe beulapang ureueng di dalam nyan. Lagèe nyan. Maka tanyoe dek tajak siram. Bèk ilèe, nyoe eunteuk bèk salah peugah ma lôn. Inoe na meude jak-jak bak kubu. Kadang hana, eunteuk ka salah peugah. Nah, na meude siram-siram kubu. Alhamdulillah sama, tanyoe meude sama. Sebab na sebahagian syedara tanyoe bang kakak hana ipatéh na nyan. Hana awak nyan siram kubu. Hana ipatéh na Mungkar Nangkir. Tanyoe inoe tapatéh na Mungkar Nangkir. Alhamdulillah sama tanyoe. Na sebagian syedara tanyoe hana patéh. Tanyoe lagèe nyoe tong udép ngon bang, lagèe nyoe tong adék boh. Nyang patéh, patéh ju, nyang hana, hana ju. Bèk meudoa dawa. Adak tapakat tabri patéh lagèe kheun tanyoe hai deungoe cit sama lagèe pakat tanyoe beutapatéh lagèe kheun jih hana patéh jih. Jadi kiban cit jih patéh, patéh, tanyoe hana, hana lagèe nyan ju. Tanyoe tapatéh jih hana, ka hana. Tapi kalau pribadi lôn malam nyoe adék, nyoe bak pribadi lôn, leubeh untông ureueng nyang patéh na Mungkar Nangkir dibandingkan nyang hana patéh. Pakon? Meunyoe tanyoe tayakin na pertanyaan Mungkar Nangkir, umpama, tapatéh na pertanyaan Mungkar Nangkir, maté tanyoe, peutamong tanyoe lam kubu, ternyata Mungkar Nangkir hana, hana masalah. Ka kan? Tapreh keu Mungkar Nangkir. Hana trok-trok, le tujoh hana jitrok, hana masalah pih. Tapi tanyoe nyang hana tapatéh, tameukreuh urat takue watèe nyan tapeugah hana. Hana Mungkar Nangkir, hana, cit hana Mungkar Nangkir. Pane na Mungkar Nangkir? Nyang kon-kon dong, geuazeueb lé Allah idéh di akhirat sigoe, pane lam kubu. Oke, maté tanyoe. Umpama, watèe tamong tanyoe lam kubu, ternyata Mungkar Nangkir na, ho tanyoe. Man rabbuka, oi, na malak na keuh. Kon cayée tanyoe, ah? Cayée tanyoe. Kon geuseu lé nyang geuseu op. Balik-balik. Ah, nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe tanyoe, dik. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallahu tsarahu, barradallahu mazja'ahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Kalau agam, siram. Kalau inong, saqallaha tsaraha, wa barradallahu mazja'aha, wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Ha. Kamoe Teungku hana carông doa nyan, kiban Teungku? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Meuseulaweuet pih hana gét paih Teungku, kiban? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana gét roh Teungku, kiban? Bèk lé jak. Cit hana reuncana jak. Bismillah dong. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ka jeuet. Tanyong lé awak inong, tanyong nyan sabé ayah, nyan carông lôn. Jeuet ikah tiram di ikah. Le tak rameune kah. Tanyoe dek lagèe nyan cit teungku-teungku. Nyoe ingat beugèt dek, kebanyakan kita menyembunyikan kebodohan kita, menampakkan kepandaian kita, padahai tanyoe hanjeuet. Trok keunan babah mèt-mèt lé peue baca hom. Ngena ya? Meuteuoh tanyoe jeuet doa, bèk lagèe nyan. Malaikat dideungoe, geudeungoe peue nyang tabaca. Ma meunyoe nyan menyèk-nyèk tabaca, peue keu malaikat? Ah, didabeue nyoe. Kon tapeuleueh peue nyang jeuet dong. Meunyoe carông bismillah, bismillah dong. Kita jangan menyèk-nyèk udép mo, jangan menyèk-nyèk. Ya. Kan? Jadi, tacukôk ôk aneuk. Cukôk ôk aneuk pasoe lam boh u muda. Seolah-olah watèe geupasoe lam boh u muda. Seubeutôi jih nyang cukôk ôk aneuk nyoe adék, tanyoe ayah. Tanyoe ayah. Cuman karena tanyoe ayah nyoe jaroe tanyoe gasa-gasa, lagèe aspal. Enteuk nyoe ulèe mantong leumiek takot teupulik lagèe boh puték, maka diserahkanlah kepada seorang perempuan. Perempuan yang tukang cukôk. Lagèe nyan, cok lé ureueng inong, lé ureueng inong enteuk kon geupasoe watèe nyan ôk nyoe lam boh u muda. Seolah-olah niet até ureueng inong watèe nyan geukheun peue, "Ya Allah, ya Tuhanku, bagaimana leupi u muda nyoe, ya Allah, beulagèe nyoe keu leupi ulèe aneuk manyak nyoe, bèk seuuem lagèe ulèe ayah hai." Ha, ayah hai, watèe seuuem ulèe ayah hai, salah ayah hai, icok keu keudi. Trok tanggal hana ngon bayeue, han juleng nyoe. Jadi ka? Ha, cok, no. Dan tugas kita seorang ayah, ambil kelapa yang di mana di dalamnya itu terdapat rambut anak kita sendiri. Plah boh u, cok ôk aneuk tanyoe peusaho, kemudian cuci, adé bak keureutah koran, bak keureutah koran atau bak tisu, adé meunan tu pasoe lam plastik, mé bak tokoh meuh. Mé bak tokoh meuh. Trok keunan yue timang. Inoe nyang peubloe meuh Aceh peue Cina? Aceh, bang. Tulông bang timang siat bang. Peue ho? Ôk bang. Maka peue? Bang timang siat padit. Ploh lam plastik timang. Umpama kheun lé ureueng peubloe meuh teuk, sabab nyoe dek ôk nyoe tatimang ngon céng meuh. Hana bisa ngon céng peubloe campli. Hana imumet. Sabab céng peubloe meuh nyan iji ubit that dietong. Ubit that. Trok bak angén dikira lé awak nyan, dikira lé awak nyan. Trok bak angén. Timang 1 gram. Meunan 1 gram, kheun watèe nyan bak ureueng po céng. Kalau meuh murni bang 1 gram nyan padit? Kalau emas murni 1 gram itu berapa? Oh, kalau emas murni 1 gram itu 700.000 umpama. Am baru lakèe balek ôk, cok péng 50 ribèe umpama jih jok bak gobnyan terima kasih tanyoe, cok péng 700 ribèe adék, peubeucah péng, kemudian tajok keu fakir miskin dan aneuk-aneuk yatim nyang na di gampông tanyoe. Keupeue? Ucapan rasa syukur kita kepada Allah karena Allah telah menyelamatkan anak kita lahir ke permukaan bumoe nyoe. Na tom tapeubuet lagèe nyan? Mapat ka lahé, ka geuinan ju. Tinggai tong dong padit boh ka. Nyan lagèe nyoe kakak. Makai cukôp ôk aneuk nyoe bang, hanjeuet, dak jeuet. Watèe 7 hari setelah hari kelahirannya. Bèk sampai umu 3 buleuen. Meunyoe umu 3 buleuen, ôk ka le tacukô, tatimang sikilo, mah teulayak nyoe tu. Teuadé tanyoe inan. Geuh nyan jih, umu 7 uroe, cukô ju, mé, kemudian, oh, lôn teungku nyang na péng 200, teungku 200 ribèe nyang na teungku, ah, jok dua ilèe. Singoh jok lom lagèe nyan. Itu ucapan terima kasih kita kepada Allah karena Allah telah menyelamatkan anak kita sendiri. Dah ya? Kemudian yang seterusnya apa? Taboh nan aneuk. Kita wadakkan nama itu kepada anak kita. Insya Allah ibu bapak dengan demikian syarat tanyoe untuk beumeuteumé aneuk nyang saleh watèe aneuk mantong ubit sudah terlaksanakan adanya. Meunan rayeuk bacut, baru enteuk tajak intat aneuk tanyoe bak beuet. Tak bak beuet. Oh, meunyoe ka lagèe nyoe tapeugah teungku hana cit saleh aneuk tanyoe kiban teungku. Setidaknya kita tidak menyesal di kemudian hari. Pakon? Karena cara-cara untuk mendapatkan anak yang saleh itu sudah kita lakukan adanya. Abang-abang tuan bandum ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe tanyoe malam nyoe nyang ka geujok aneuk lé Allah Taala sidroe dua berupa amanah nyang Allah titipkan bak geutanyoe. Tameulakèe bak Allah dak jeuet aneuk geutanyoe nyoe ibu bapak beujeuet keu aneuk nyang saleh, beujeuet keu aneuk nyang salehah, aneuk nyang mampu dibantu tanyoe singoh bak saboh teumpat, di mana bak teumpat nyan adék abang kakak, hana bantuan laén bak teumpat nyan seulaén daripada bantuan aneuk geutanyoe nyan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Gurée, cuman nyoe keuh kadang mungkin nyang dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan jeuet keu manfaat, jeuet keu faedah, kemudian jeuet keu iéleumé, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, nyang keudua bagi ibu bapak, abang kakak nyang ka hadir keunoe. Meunyoe na silap lôn peugah haba ibu bapak, nyoe lôn lakée meuáh, beurayeuk that meuáh. Ka ibu bapak peumeuáh? Ha, tameudoa bi, doa gurée. Ha, tameudoa bi nyan tawoe ju. Ha, tapeugah kon halon tem trip inoe Bapak Ibu. Nyoe pati inoe. Oh. Sedekah pada malam ini dari masyarakat dan para tamu undangan berjumlah, alhamdulillah, 1.583.000. 1.583.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang yang memberikan sedekah malam ini nantinya bisa bersama Rasulullah di akhirat. Nyang hana jok, nyang hana jok idéh cit teungoh ngon Nabi. Kadang hana rezeki malam nyoe, na malam laén. Jadi, ayo tameudoa biu ibu bapak dan bandum dirahmati Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jaddina wa li jaddatina, wa li ustadzina wa li masyaikhina, wa li jiranina wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asaa ilaina, wa li ikhwanina wa li akhawatina, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Taseulaweuet sama-sama lé Bapak keu Rasulullah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa ummatil Islam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingin salat, mereka ingin mengqadha salat mereka, tapi keadaan tak mengizinkan lagi. Payah dibantu, dipapah lé ureueng laén. Maka sigohlom mata nyoe trok bak geutanyoe, bang. Bahkan sigohlom nyawöng meupisah daripada tuboh tanyoe, bang, kakak ibu dan bandum. Seumayang bék awak nyoe tinggai. Momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe, hana peue lé tapatéh malam nyoe. Jeuet hana masalah. Seumayang tong bék awak nyoe tinggai. Ka jeuet seumayang. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, 2 jam leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap bak lôn marit tupeh até, nalôn lakée meuah beuraya. Bék mini-mi. Nyoe mini-mi bebe nyoe dua goe kutu mimbak tu tuak sapai. Ai, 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 ai. Dia pistol-pistol nang kata boh, ciu dalam bak ulun. Udah tak kata timbak pun kenong-kenong dia. Syasha, welcome Syasha. Ngon kafé muprang cari. Selamat bergabung kembali Syasha. Kadang ngon kafé dan muprang syurga menanti. Nyoe bék ngon syedara muprang atas parang. Meurumpok tanoh atas parang. Ai, di Baneng nyan. Di Baneng. Potong bebek angsa. Ha. Ngon yah cut dan mupake di atas parang mangkot, ya Allah, ya Karim. Kalau kita Mupaki ngon syedara tanyoe, bang. Ngon nyang seuiman, ya. Nyang seuiman, tamupaki, tameutak-meutak. Ureueng nyang tak dan ureueng nyang keunong tak bandua lam nuraka. Hana nyang lam syeuruga. Bandua. Al-qatil wal maqtul finnar. Nyang tak ngon ureueng keunong tak bandua lam nuraka. Ya. Sampai sahabat geutanyong bak Nabi tanyoe nyan. Jangan lupa istirahat. Saat istirahat jam 12. Jam 12 baru istirahat. Ya Rasulullah. Nyoe hana adil lagèe nyoe, ya Rasulullah. Kalau ureueng nyang poh tamong nuraka wajar. Nyoe nyang keunong poh, di keunong poh maté tamong nuraka lah hana adil. Oh, kheun Nabi nyan meunoe sahabat dah. Hai. Meunoe. Nyan ureueng keunong poh karena silap di silangkah. Meunyoe hana silap, ya awai jih poh ureueng poh. Abang Sinan memang. Karena silap maka ya awai jih keunong poh. Hana meurunoe tilek oh nyan. Sinyoe na tilek. Ya kan? Bandua lam nuraka. Maka bang, bèk mupaki ngon syedara tanyoe sabe-sabe tanyoe. Bèk. Walaupun han ék tatem payah tamupaki. Payah tamupaki. Ingat, mupaki ngon syedara bèk pakai alat. Teungku Abang. Bèk pakai tangan. Hana sepi bang, ramé. Pakai apa cit? Blah noe ramé ya, blah noe ramé ya. Meunak-meunak dong. Ayah kah? Ideh ilikeu son ni tadi tu dah. Inoe ramé padat, padat ureueng padat. Umum kan. Nyang tangannya balik juga, balik juga. Padat ureueng. Balik juga dah nyoe. Singoh lom. Boleh. Ideh dadu. Singoh sambung nyan dah. Tu tak ngon son, jadi baju son bacut. Dak tatampa, dak bangon tanyoe. Tapoh syedara tanyoe bang, tak akan ada orang yang mengatakan kita pahlawan. Bahkan aib kita akan tersebar ke seluruh kampung halaman kita. Hana bak, hana peubangga ngon tapoh go. Ngon tapoh syedara tanyoe. Ngon kafé ju yo. Ngon nang kafé meungon mantong muprang tanyoe. Bèk ngon syedara. Oh, Teungku, kon peulaén lôn meutak ngon syedara lôn, Teungku, tanoh lôn ka luwah that icok, Teungku. Ka luwah that icok. Nyan keuh nyan nyang ata tanyoe, bah. Nyan keuh nyan nyang ata tanyoe. Yue peuluwah ju biôh tu. Tinggai peugah nyoe pagi inoe ka ipeuteuk keunoe, Teungku. Kemudian ka sithon inoe, Teungku, ka ipeuteuk keunoe lom biôh tu. Tinggai hôi, tinggai hôi ju. Jawa. Jawa peuteuk ju biôh tu tanggong dah. Na biôh tu tanoh lôn bacok Jawa ju mandum. Jikeu nyan ju. Teungku, oh, keu bak Teungku peugah nyan keu lagèe haba bunoe mai teuh tukang peugah. Awaknyan patéh jih hana bak bèk jih. Ilong urusan dak lôn Teungku peugah nyoe. Nyang bèk mupaki nyang keuneuk lôn peugah. Sebab di ketika seseorang suka kini sekarang itu mengambil tanah orang lain, itu sifat loba dan tamak sedang dia keluarkan. Sementara sifat loba dan tamak itu dasarnya daripada sifat babi, sifat sabu'iyah, kebabian. Sifat kebabiannya lah sedang dimunculkan ketika itu ke permukaan. Maka jih ureueng nyang galak ibu bapak nyang agak-agak loba di bidang tanah. Igoe ipeuluwah tanoh ngon péng, iji hana péng beuluwah cit ipeuteuk pageue, nyan sifeuet bui teungoh ipeuteubiet. Tinggai peugah dong, tincu dak agak apa? Nyan dong. Gèt daya apa peuteubiet. Terima kasih, Depa. Ya, baik ji. Sifeuet bagah beungèh. Sifeuet bagah beungèh. Nyan soe sifeuet bagah beungèh? Di Aceh Besar. Aceh Besar ni, Nita. Yaitu sifat anjing. Cut Fatihah. Maka nyang bagah-bagah beungèh nyan teungoh ipeuteubiet sifeuet asèe. Aceh Besar. Aceh Besar, Desa Lamreh. Maka nyoe ibu-ibu meunyoe na lakoe tanyoe bagah-bagah beungèh rumoh sunat. Cantika, welcome. Slow dong. Peugah lé aneuk tanyoe, slowly, slowly. Beungèh ayah mak ka teungoh dong ka ngai peuteubiet asèe lé ayah kah. Tapi bèk tapeugah. Ini yang dakwah Teungku Ismail dari Aceh Selatan. Rumoh belom. Bèk lagèe nyan. Ipeupadeuet tanyoe. Saban dong lam dayah. Yo, pan. Kan nasib lôn nyoe meuteumé lakoe ya. Beusaba keu kamoe aneuk-aneuk meuteumé. Geuhnyan tanyoe bapak beuingat, walaupun beungèh tanyoe bak keuluwarga, peuteun bacut, bèk peuteun peudeuh dak teubiet nyan. Panyang muka tanyoe. Jadi, ya, geuhnyan. Aku peugah beungèh. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, nyoe sifat sabu'iyah, sifat bahimah, latifah rabbaniyah dan sifat insaniyah. Ya, ibu bapak tuan bandum, lakèe beuet bak abi tanyoe insya Allah lam kitab Sirajut Talibin syarah daripada Minhajul Abidin nyang toh-toh tergolong-golong bak sifat asèe ngon bak sifat bui. Ha, geuhnyan. Hana mungkin inoe tapeugah nyoe Isra wal Mi'raj. Dah ya? Kemudian berangkat lagi Nabi. Ka berangkat lagi Nabi tanyoe. Kon meunoe, ureueng nyang berjuang di fisabilillah berangkat Nabi, begitu Nabi kita sampai di Masjidil Haram. Di belakang, Nabi kata meunoe. Pendengar masih setia. Watèe keuneuk trok bak Masjidil Haram nyan na ureueng hôi blah nyan, na ureueng hôi blah wie, Yahudi dan Nasrani. Kemudian singkat cerita ibu bapak berangkat lagi Nabi, geukalon u likot. Geukalon u likot lé Nabi. Oh, ya, di Aceh Selatan ya, Anita. Sampai tiga kali Nabi. Labuhan Haji kah? Teungku Ismail. Mantong. Mantong cit. Nyang keulhèe geutanyong bak Jibril, "Jibril, siapa Jibril membawa api di belakang?" Oh, itu efek. Kebetulan di sini udah dua, Jibril. Nyang keulhèe udah sekitar malam kemarin, malam kemarin desa tetangga. Diajarkanlah satu doa oleh malaikat Jibril ketika itu. Nyoe doa nyoe, Bang, yang Teungku Ismail lagi naik daun sekarang ini. Di malam Isra'nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe doa nyang geupeurunoe. Ha, nyoe lôn baca aju tiga ilèe, Bu. Ya. Enteuk awak nyoe ulang, Bu. TikTok pun rame, Bang. Senang dah kalau ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ya, rame, Bang. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna birrun wala fajir. Min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha. Wa min syarri ma dzara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha. Wa fitanil laili wan nahar. Wa min tariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Ha, jaweueb ulang. Nah. Likeran karena to son tadi, hani ulang bu mulai. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna birrun wala fajir. Min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha. Wa min syarri ma dzara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha. Wa fitanil laili wan nahar. Di Aceh Besar, Aceh Besar. Illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Nah, jaweueb ulang. Berarti kon bagah lôn kheun, cit beuna. Tapi panyang oh, panyang oh. Panyang. Tapi lakèe keu bak gurèe-gurèe tanyoe nyang na i gampông nyoe na doa nyang bak gurèe-gurèe tanyoe. Ada guru-guru kita di kampung ini. Salam dari Malaysia. Ya. Salam juga dari Aceh, Abah. Ha, jak rumah teungku tanyoe. Jak rumah teungku. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Doa beuklam, Bu. Ah, beuklam. Nyang tu, nyang geukheun lé teungku. Lamreh Daburi, Bang. Doa malaikat Jibril nyang geupeurunoe bak Nabi Muhammad beuklam. Lôn keuneuk meurunoe doa nyan. Jeuet keu pageue tuboh lôn. Oh, doa nyan hanjeuet lôn. Hana, karena nyang tanyong kon jadi dah jaweueb dong. Meulaén jihantom damé saka rumah teungku. Ha kan? Saka dengan. Jadi doa nyoe contoh nyang tem baca, meunyoe tanyoe berada di rumah, rumah kita akan dijaga oleh Allah dari malam sampai siangnya daripada pengaruh sihir. Meunyoe tajak lam tama, tabaca doa nyoe, insya Allah, Allah akan menghindarkan kita daripada binatang yang berbisa. Hana icoh tanyoe lé limpeuen, hana icoh lé kala, hana icoh tanyoe lé uleue, tapi oh bèk tagilo jih. Meunyoe tagilo jih icoh tanyoe. Makanya meunyoe jak lam tama kalau yue, betul, betul. Bèk wateuh mata. Nah ya, hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Adalah kembali kita ke persoalan dasar, setelah Nabi membaca doa ini, bak watèe nyan disambut, dipajoh lé apui keudroe dengan dimakan oleh api yang dia bawa sendiri hingga hangus dan jatuh dari. Masuklah Nabi ketika itu dan ke dalam Masjidil Aqsa. Lagèe nyan tamong Nabi lam Masjidil Aqsa. Kemudian ibu bapak para nabi bak watèe nyan cit tameutahôi dan 124.000 orang nabi sudah berada di sana. 124.000 nabi nyang ka meugumpôi lam Masjidil Aqsa. Nabi ketika itu berdiri watèe nyan dalam saf pertama. Dan nabi-nabi lain juga saf pertama, kedua, keulhèe, keupeuet. Oh, nyoe di Lamreh, Lamreh. Malaikat Jibril nyang jadi muazin. Lamreh Krueng Raya. Azan keuh malaikat Jibril watèe nyan. Lheueh azan malaikat Jibril, meuhana teuk soe dong imum. Soe beurani dong imum nyang makmum mandum nabi ngon rasul? Meunyoe model-model tanyoe dong imum, geulanteue trok. Aku meukalon-kalon tu. Blah nyoe kalon blah deh, blah deh kalon blah nyoe, keunoe soe nyang dong imum. Ya kan? Awak suci semuanya. Saban lagèe tanyoe bang bak masjid inoe. Lagèe nyan tadong tanyoe keu imum, ka lheueh kamat. Deuh takalon kadang na abu-abu gurèe-gurèe tanyoe nyang laén di likot tanyoe meusurban. Keunong bajèe keudeh trok u barôh. Na meulapan awak nyan kon tayue awak nyan ukeue. Abu, abu, ibu, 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 abu. Abu imum abu. Di abu nyan pih tawadhu abéh saban ngon teungku imum, engku ju. Bèk lôn abu, memang abu, abu. Hana masalah engku, engku ju. Kau nai. Ilôn batong abu, hana bisa abu, abu, abu. Ilôn puak hana mangat engku ju. Abu ju, engku ju, abu ju, engku ju. Abéh meugreb keu mau desya. Nyoe lagak sifeuet nyoe bang, sifeuet tawadhu, merendah diri, merasa orang lain lebih mampu dibandingkan diri pribadi kita sendiri. Lagak. Sebab na seubahagian teungku hana ipeuleueh keu gob. Keudroe. Tu'uem mikrofon baru ipeuleueh. Nah. Hana jiwa mendidik. Cuman tawadhu nyoe lagak. Cuman pak tak tawadhu hana gét cit, tak soe meurumpok mata yue ku. Waalaikumsalam. Meurumpok bak ureueng meulaôt, ungku, ungku, ungku. Ilôn nak ngaji, ungku, meurunoe-runoe, ungku. Oh, nasa. Bak imum tak bisa belajar. Hana bisa bak imum nyoe asai kana. Bila kita tak mengerti rukun fi'li, hana muphom rukun qauli, hana mengerti dengan rukun qalbi, maka haram bagi kita berdiri sebagai imam. Hana bisa dong keu sopir. Bak imum hana istilah jih, hana istilah daripada buta gét juleng, daripada buta gét, hana istilah nyan bak imum. Meunyoe daripada buta tunggu, gét buta ju. Daripada putôh tunggu, gét putôh ju. Hana istilah daripada putôh gét geunteng, hana. Terima kasih absen. Bak imum hana bisa. Waalaikumsalam. Imum nyoe sopir. Lagèe sopir moto. Tanyoe keuneuk jak u Meulaboh. Ai, taduek to tak son ah. Tarental moto inoe. Nam tabuka. Nam. Rental moto, rebon tapakai, rebon, rebon. Tapakat ngon tanyoe nyoe. Malam singoh tapakat u Meulaboh nyoe jeuet. Jeuet. Moto ngon peue tajak? Tarental moto saboh. Aceh. Dua rebon. Aceh Besar. Nyan? Tabeurangkat ju, beurangkat ju. Nyan nam tanyoe meusidroe hana carông mé moto. Teuka rental moto, moto kana, sopir pat. Tamita sopir inoe. Tasewa sopir sidroe. Oke, oke. Mita sopir. Ikah, ka tem beurangkat kamoe? Kah keu sopir. Sopir satu, sopir dua kah ju. Jadi gaji dua goe. Lanjut, jeuet. Tadi, tiga. Lanjut, jeuet, baik. Terima kasih. Rukok bri, makan bri. Oke, oke, berangkat, berangkat. Trok bak Gunong Pagoe, ilak nyan. Aceh Besar, bang. Tanyoe nam ilikot, tujoh ngon sopir, sopir ka meunan saboh-saboh napah hai. Teungoh ék Gunong Pagoe. Tanyoe takai keu masa sopir. Kiban, bang? Ya, bang, ini cik biasa lagèe nyoe. Tengku Ismail, Aceh Selatan. Trok bak puncak gunong. Lheueh tekongan habéh nyan, trok bak lapang bacut. Habéh. Itu meuparkir bak binéh. Itu meuparkir bak binéh. Tarek lam jaroe pupré tiga. Habéh imum. Habéh sopir. Itanyoe nyang duek ikeue tageue bak takue, mak hana lé bang. Takue lôn kok bang hana lé bang. Tuan hana bang. Nyan nam teuk tinggai. Meusidroe hana carông mé moto, sopir ka meuninggai. Bisa turah daripada hana laén nyan. Jeuet takheun bak bang nyoe kok, bang. Bang, droe ju bang nyoe, gah rebon rak saban ngon gah bot jih bang, oh, ban teugon-teugon jih jak keudroe nyoe. Jeuet. Meunyoe takarat itanyoe bang, tanyoe hanjeuet mé moto, takarat mé moto, udeb sigoe teuk manyèt nyoe. Hana bisa. Jadi kiban cit watèe nyan teungku, peumaté moto. Lheueh nyan, teubiet mandum. Lheueh nyan, tulak sama-sama. Cit lagèe nyan jih. Aduh, aduh, aduh. Bèk tanyoe hai tapeusiblah, tapeusiblah gak. Hana mungkin terjadi. Hana mungkin bisa. Nah. Dah lah, yo. Kon nyan peureulèe tanyoe, maka peudua blah na peukara lé. Aceh Besar. Adi Nabi bunoe kon kadong bak teungoh, nyoe. Nabi Muhammad kalon bak Nabi Adam, Nabi Adam kalon bak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad beranggapan Nabi Adam lebih cocok untuk menjadi imam. Karena Nabi Adam umat manusia nyang dalam bumoe nyoe. Di Nabi Adam laén manggapan geuh nyang leubeh cocok Muhammad di Krueng Raya Aceh Besar. Muhammad seorang rasul yang paling dekat dan sayang Allah dan orang yang tak pernah berbuat kesalahan seumur hidup beliau. Jadi trôn malaikat Jibril geumat jaroe Nabi tanyoe, "Muhammad, na lôn tuan Jibril, engkau yang menjadi imam Muhammad perintah daripada Allah." Lôn Jibril gata ya Muhammad. Nyoe keu Nabi, Nabi yang menjadi imam, lheueh seumayang Nabi, watèe nyoe keuh Nabi tanyoe digelar dengan Imamun Nabiyyin, imam segala nabi. Nabi. Dah. Kemudian lheueh seumayang, awak nyoe beurangkat, kemudian Nabi tanyoe geuteubiet, kemudian baru Nabi tanyoe disediakan tiga air, air putih, air susu, dan air arak. Nabi geucok susu. Bismillahirrahmanirrahim. Meunan geucok susu Nabi, geukheun lé malaikat Jibril, "Sadaqta wa bararta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Beutôi gata ya Muhammad, memang engkau orang yang diberkati ya Rasulullah. Pilihanmu tepat sekali ya Muhammad. Pakon Jibril? Muhammad, bila tajieb ie putéh bunoe Muhammad, Maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka lupa untuk bertobat daripada dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan. Meunyoe tajieb ié arak bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan mabuk dan terlena dengan keindahan dunia hingga mereka lupa kepada akhirat yang di mana mereka kekal di sana selama-lamanya. Untông susu tajieb Muhammad. Susu nyoe Muhammad minuman yang baik. Bayi yang baru lahir susu minumannya, makanya untuk menyehatkan badan. Maka jih Muhammad, karena susu yang kau minum, maka umatmu nanti ya Rasulullah baik-baik semuanya. Maka tanyoe gét-gét sampai geukheun lé malaikat Jibril. Allahu. Tapi geukheun lé malaikat Jibril, di batat-batat, di tungang-tungang umat gata Muhammad, yang saboh masa pasti dia akan ingat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Keu bingkeng-bingkeng umat gata, di batat-batat umat gata, tetap dia akan suatu masa ingat kepada Allah. Cikalon tanyoe jinoe bang, ucapan malaikat Jibril sampai sekarang masih terbukti pada diri kita. Maté hana tem seumayang bang. Tuwoe tanyoe keu Tuhan. Watée lam rumoh sakét saboh-saboh seunapah tanyoe keu soe teuingat tanyoe? Allah, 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 Allah. Teutap teuingat tanyoe keu Tuhan. Malaikat ikalon, teulak tak kau bang? Asai kana, asai kana, beutelat asai kana. Meuratéb maté han tatem, gob meuratéb tanyoe banci tanyoe. Tapi watée gumpa teuga, refleks lidah kita itu berzikir kepada Allah. Cuba bang kalon. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hantom tameuratéb, maté han tatem lam tanyoe. Tapi watée gumpa, peue nyang teubiet lam babah tanyoe? Allah, la ilaha illallah. Subhanallah. Walaupun tanyoe batat, walaupun tanyoe jidih nyoe, nyoe pakon efek daripada susu yang diminum oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di malam mi'rajnya Nabi, ingin mi'rajnya Rasulullah. Dah. Jadi Nabi teubiet u luwa, turun ke mi'raj, mi'raj itu bapak beunyeun tangga, itu mi'raj. Mi'raj itu isim alat daripada kata araja ya'ruju arjan fahuwa arijun. Araja nyoe makna jih ék, mi'rajun alat untuk ék. Ayat. Nabi geuék lam langét pertama, ék langét pertama, kedua, kelhèe, keupeut, keulimong, keenam, sampai langét ketujuh, sampai ke Sidratil Muntaha, yang akhirnya Nabi kita disambut oleh rafraf, yaitu awan yang berbentuk cukup cantik luar biasa. Nabi tak pernah menengok awan secantik itu. Dibawalah Nabi oleh awan itu dari hijab ke hijab, sampai di okornya Nabi bak watée nyan tempat terdengar suara qalam, kemudian ék lom watée sampailah Nabi ke mustawa, yaitu aras kursi. Aras kursi nyoe tempat yang datar. Di sanalah Nabi, ibu bapak, menengok Allah Subhanahu wa Taala dengan mata hati dan dengan mata zahir beliau, itu pendapat yang kuat. Lagée nyan Nabi meurumpok ngon Allah, Nabi tersujud sungkur di hadapan Allah. Nyoe ingat, bukan Nabi sujud di hadapan Allah seolah-olah Allah di hadapan Nabi, tidak. Peue cit, bak watée nyan Nabi sujud, kon Allah dikeue Nabi, tapi Nabi di hadapan Allah. Kalau Allah dikeue Nabi, itu bertanda Allah sudah berarah. Kalau Allah sudah berarah, ternafi sifat qiyamuhu binafsih bak Allah Taala. Sementara ternafi sifat qiyamuhu binafsih, itu mustahil pada zat Allah Subhanahu wa Taala. Maka abang dan bandum, sujud Nabi bukan makna Allah di depan Nabi, tapi Nabi tanyoe di hadapan Allah. Geupeuwajéb seumayang limong boh watée, nyang keumudian 50, keumudian lakée-lakée kureueng jeuet keu limong boh watée. Dan turun Nabi ke permukaan bumi ini, wajéb geuseumayang bak sahabat dan bak Nabi watée nyan. Pertama kali, sembahyang zuhur, seumayang luhu nyang phon wajéb bak sahabat. Jadi, ibu bapak dan bandum, momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe bang, seumayang bék awak nyoe tinggai bang, kakak abang. Adik, sesibuk apapun awak nyoe, dak awak nyoe tinggai tak seumayang jinoe karena beu-o, nyang singoh tapeutanggung jaweueb cit di akhirat. Awak nyoe tinggai jinoe, umpama singoh tuha sadar, wajéb awak nyoe kaza Aceh Besar. Jadi leubeh gét daripada tapeuduek utang jinoe, leubeh gét teungoh na masa, teungoh na watée, peubuet ju. Teungoh Allah berikan kita waktu. Allah jok tanyoe lapang, Allah jok tanyoe sehat bang. Bisa tanyoe seumayang, bang seumayang bang. Sebab tanyoe nyang tinggai seumayang bang kon desya mantong. Tapi peue cit seumayang wajéb cit singoh tanyoe tapeubuet. Kalau lé tatinggai seumayang, desya nyoe tanyoe seumayang hana wajéb tapeubuet lé, desya nyoe. Hana masalah, lakée-lakée amphon dong bak Allah Taala. Tapi kon nyan jinoe, seumayang jinoe tatinggai, tatinggai. Singoh, singoh payah tapeubuet cit. Nyang desya na, nyoe wajéb tapeubuet. Taulang balek cit. Oh, hana teumulang balek meuninggai tanyoe Teungku. Seumayang tanyoe dihetong singoh di akhirat sesuai dengan hukuman tanyoe lam nuraka Allah Subhanahu wa Taala. Maka teuteungoh na masa watée bang geujok lé Allah Taala, sesibuk apapun kalian, sebanyak apapun perbuatan kalian, senggangkan waktu kalian 5 minét seumayang leuhô, 5 minét seumayang asar. Karena leuhô ngon asar nyoe kheueh nyang jeuet keu bleuem bagi tanyoe lam seumayang siuroe simalam nyoe, karena watée tanyoe meukeureuja. Nyoe bang kakak lôn ban bandum, tanyoe mantong sehat geujok lé Allah Taala. Betapa banyak saudara-saudara kita yang stroke sekarang, yang tak bisa lagi berbuat apa-apa. Mereka ingin sholat, mereka ingin mengqadha sholat mereka, tapi keadaan tak mengizinkan lagi. Payah dibantu dipapah lé ureuëng laén. Maka sigohlom mata nyoe trok bak geutanyoe bang. Bahkan sigohlom nyawöng meupisah daripada tuboh tanyoe bang kakak ibu lôn ban bandum. Seumayang bék awak nyoe tinggai. Momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe, hana peue lé tapatéh malam nyoe, jeuet hana masalah. Seumayang dong bék awak nyoe tinggai, ka jeuet seumayang. Jeuet. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, 2 jeuem leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap bak lôn marit teupeue até, na lôn lakée meu'ah beuraya.